As soon as the record button is hit, this becomes a telepathic connection, which is natural and normal, and a telepathic journey. เมื่อเราเริ่มต้นบันทึกนะคะการสื่อสารหรือการเชื่อมต่อกันทางตรงระหว่างจิตกับจิตหรืออาตมาก็ได้เกิดขึ้น Every one of you, here's the thing, every one of you leaves your physical body behind asleep every single night. ทุกคืนพวกเราทุกคนนะคะเราทิ้งร่างกายไว้ทุกคืนเลยเวลาพวกเราหลับ Can you imagine what normal beings on other worlds, on normal worlds, do when they leave their body at night and where they go, what they know, what they bring back consciously? ลองจินตนาการดูนะคะว่าบีอิงอื่นที่ดาวอื่นที่พวกเขาวิวัฒน์กันมากๆแล้วเวลาที่เขาหลับเขาไปไหนก็ไปมีประสบการณ์อะไรเขาทำอะไรแล้วเขาก็สามารถนำประสบการณ์นั้นกลับมาได้ Earth is not a normal human planet, not yet. โลกเรายังไม่ได้เป็นโลกปกติสำหรับคน And believe it or not, it's going to take all of us, including all of you, to help make that happen. เชื่อหรือไม่คะเราต้องการความช่วยเหลือจากเราทุกคนนะคะเพื่อจะทำให้มันเกิดขึ้น We are from the source. เรามาจากพระผู้สร้าง And as we go back to the source where we're going today on this journey, we แล้ววัน have. นี้เราก็ Go ahead. แล้ววันนี้เราก็จะกลับไปหาพระผู้สร้างในเจอร์นี่วันนี้ We discover that we have a responsibility to ourselves and to all life to be of beneficial nature to all of it. เราได้ค้นพบนะคะว่าเราเนี่ยก็คือได้ค้นพบความจริงว่าเราก็คือเป็นผู้ร่วมสร้างเพื่อประโยชน์กับทุกสรรพสิ่งนะคะ We actually gain considerably far beyond what just secondary implant removals do. That just gets rid of blocks in the way. But when we go on these journeys, that's where you really begin to remember. การได้ออกเจอร์นี่กันนะคะเราไปไกลกว่าการที่เอา secondary implant ออกนะคะซึ่ง secondary implant เป็นตัวพอกตัวหนึ่งนะคะพอเราเอาออกเนี่ยเราก็จะนำเริ่มจดจำตัวตนของเราได้ What is on the front cover of the Emerald Doorway book published on this planet is what you look like without that body. จากหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway นะคะที่ได้มีการพิมพ์ออกมานะคะลักษณะที่พวกเราทุกคนก็คือลักษณะเหมือนรูปบนหน้าปกหนังสือโดยที่ถ้าเกิดเราไม่มีร่างกายก็เป็นแบบนั้นเลย It's pretty spectacular. มันยอดเยี่ยมมากนะคะ It is a source of light and sound all by itself, each Atma. ทุกแอตมานะคะเราก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งพลังงานของเสียงแล้วก็แสง The power source to run a human brain and body to make the DNA body work and move comes from the Atma, you. พลังงานนะคะแหล่งพลังงานที่ทำให้สมองและร่างกายของเราขยับเคลื่อนไหวทำงานได้ก็คือเกิดจากแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรา And whether you've been made to forget it or not, ไม่ว่าเราจะเคยถูกทำให้ลืมหรือเปล่าหรือไม่ source energy, the omnipresent living power, is what powers all of us. I mean, it flows through us unlimitedly. พลังงานของพระผู้สร้างนะคะเป็นพลังงานที่อยู่ทุกที่แล้วส่งผ่านพวกเราโดยไม่มีขีดจำกัด Now, when people imagine fearful things from subconscious effects, they get a mix of good and bad in their lives. It splits their energy in half and grounds it to the earth. เมื่อเราเกิดความกลัวนะคะจากสิ่งต่างๆเนี่ยทำให้พลังงานของเราถูกแยกออกเป็นสองส่วนนะคะเป็นสองทางทำให้เราถูกจับคืออยู่กับโลกไม่ได้ไปไหน So people on earth, all 8 billion of them, almost everyone, political and religious leaders and everyone else is doing this every day and they don't even know they're doing it. คนเป็นพันล้านนะคะหรือเกือบทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นผู้นำศาสนาหรือผู้นำประเทศต่างๆรวมถึงประชาชนคนทั่วโลกเราทำกันแบบนี้โดยที่เราไม่รู้ตัว If they knew who they were, they would immediately stop making decisions based on fear. ถ้าหากว่าพวกเขาหรือพวกเราทุกคนรู้ว่าเราตัวตนที่แท้จริงเราเป็นใครนะคะเราจะไม่ตัดสินใจหรือทำอะไรจากความกลัว Full disclosure is coming to this planet whether they like it or not. การ full disclosure นะคะกำลังจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไม่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม Because underneath it all, they're Atmas and they have a responsibility
to return to the source as co-creators just like you do at some point. เพราะว่าในถึงจุดหนึ่งนะคะแอตมาทุกแอตมาจะต้องเดินทางกลับสู่ต้นกำเนิด So these journeys we're doing now with all of your cooperation and co-creative involvement are also beneficial to classified people, militaries, governments, religions, everybody, animals, plants, the rocks, the trees, the sun, the sky, the moon, the air, everything. เรื่องนี้ที่เราออกกันในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะทั้งโลกของเรารัฐบาลผู้นำศาสนาต้นไม้สัตว์ก้อนหินภูเขาทะเลท้องฟ้าทุกสิ่งนะคะมีประโยชน์กับทุกสิ่งที่เราทำกันอยู่วันนี้ When the omnipresent single first sound behind creation, known in the first half of the word hue, when we open that doorway through the pineal gland, which is a secret deliberately kept from people on this planet, everything starts to recover, everything starts to awaken. เมื่อเสียงครึ่งแรกในคำว่า human นะคะถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่พวกเราได้มีการเชื่อมต่อจะเป็นเราเรียกว่าเป็น doorway นะคะทำให้เราเชื่อมต่อให้เราได้รู้สิ่งที่เคยถูกปิดเป็นความลับจากพวกเรา There are people on earth who keep the pineal gland does in secret for themselves, but they don't even know how to use it. ต่อมภายในกลางเนี่ยนะคะที่ถูกปิดเป็นความลับนะคะพวกเราต่างก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานมันได้ยังไง They do it out of fear, that's all. เราสามารถจะใช้มันได้นะคะก็คือโดยไม่มีความกลัว Think about this. The challenge to change a planet like Earth and all of its people who don't even remember a thing about who they are, to drop fear like a bad habit, is the challenge for the entire Galactic Alliance and Master Teachers combined. ความท้าทายของคนบนโลกนะคะรวมถึง Master Teacher และ Galactic ต่างๆก็คือทำให้คนบนโลกนะทิ้งความกลัวลงไปได้ If you ask yourself if you think they're not up to the task, you would be incorrect. They know how to do this in an effortless way. ถ้าเราบนโลกอาจจะเคยสงสัยนะคะว่าพวกเขาจะทำไม่ได้แต่จริงๆแล้วพวกเราจะคิดผิดเลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยสามารถจะทำทุกอย่างนะคะทำให้พวกเราวางความกลัวได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากมาย The fact is, none of us on Earth, or the rest of the people even awake, could not change the destiny of this planet to self-annihilate without the help of the greater God, without the help of everyone that's out there that is awake. They have a responsibility now to help this planet evolve. ความจริงก็คือเราทุกคนบนโลกเนี่ยนะคะเราไม่สามารถจะตื่นรู้หรือเปลี่ยนแปลงโลกอะไรได้เลยเราจะต้องได้รับความช่วยเหลือจาก being ต่างๆที่พวกเขาวิวัฒน์ไปมากๆแล้วนะคะเพื่อมาช่วยพวกเราในการเปลี่ยนแปลงโลก Consider that the law that's been in the lower dimensions of time and space that says don't interfere with planetary cultures, that was designed to keep tyrants at bay. ก่อนหน้านี้นะคะเราจะมีคล้ายๆเราเรียกว่าเป็นกฎหมายนะคะที่ไม่ให้ดาวต่างๆbeing ต่างๆมาเข้ามาดาวอื่นๆมายุ่งวุ่นวายกับดาวอื่นๆเนี่ยนะคะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ไทแรนนั่นการป้องกันไทแรนนั่นเอง The fact is, as co-creators with the source, we're actually responsible to help change things because every one of you had a hand in creating good and evil and its experiment, which is a failed experiment because you come from the source. You came from there before the worlds of time and space were even constructed. So you see, it becomes our responsibility. ความจริงก็คือเราทุกคนเนี่ยเป็น co-creator เป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างนะคะเราเลยเข้ามาช่วยในการเปลี่ยนแปลงในการสร้างสรรค์ที่มันเกิดความผิดพลาดนี้ขึ้นได้จาก Tyrant นะคะซึ่งการสร้างสรรค์นี้ก็คือเป็นผิดพลาดตั้งแต่เรามีการสร้างระยะเรื่องของ lower world ขึ้นมาเราก็สามารถแก้ไขได้ What I'm endeavoring to get across to all of you is this. As you become more conscious co-creators above the void with source energy and source masters and like, nobody knows how wonderful the lower planes of time and space can be made. สิ่งที่ก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนนะคะเมื่อไหร่ที่เรามีการร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างในการเปลี่ยนแปลงขึ้นจากดินแดนเหนือความว่างขึ้นไปเนี่ยนะคะดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อมาเปลี่ยนแปลง lower world จะสวยงามมากมายแค่ไหน Not even Satnam knows that. แต่ในการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะตอนนี้ซัตนาเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหน Such a being knows everything that's going on in present time, from the Atma plane through the void to the lower worlds, but he does not yet know
how this can be co-created into something more wonderful than it is without evil as an experiment, a failed experiment. ซัดนาเองนะคะก็คือรู้กับปัจจุบันนะคะที่รู้เห็นตั้งแต่ดินแดนของความว่างลงมาถึงเพลนต่างๆที่ lower worlds แต่ยังไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะคะเมื่อระบบของไทยร้านหายไปแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอนาคตจะเป็นแบบไหน If you go back far enough and believe it's several hundred billion years ago, back to the beginning, where you all live right now, and you look down on the lower worlds, you can see that the experiment we put in place together collectively with Source did not work properly. ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ700,000 ล้านปีก่อนหน้านี้นะคะแล้วในจุดที่เราอยู่ตรงนี้เรามองลงมาจาก upper world นะคะเรามองอย่างโลกต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นว่าการสร้างสรรค์หรือการทดลองของพวกเรามันไม่ได้ผลมันไม่ดีมันไม่เวิร์กนะคะ Something else had to be brought into creation by courageous beings above the void. Over all that period of time, sooner or later, something had to be brought into creation that can replace the old failed experiment of good and evil. จะต้องมี being ที่กล้าหาญนะคะที่จะต้องช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกที่ lower world แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นต้องทำกันที่ upper world นะคะถึงจะมาช่วยเปลี่ยนแปลงว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบไหนที่ lower world ได้บ้าง Let's make sure that everybody's okay. Yeah. Get a better recording quality if I make sure everybody's okay. Good. Consider that when this is being recorded with electronics and software on Earth, it's not really the electronics and software on Earth that's recording it. The hue is. เราอยู่ในภาวะทางโลกกันเนี่ยนะคะเราอาจจะมีการบันทึกผ่านทางเรื่องของกระแสไฟฟ้าและใช้ซอฟต์แวร์อะไรต่างๆนะคะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่จริงๆแล้วสิ่งที่บันทึกก็คือพลังงานของฮิว These journeys are being recorded in your being. การออกเจอร์นี้ในครั้งนี้นะคะทุกอย่างก็คือถูกบันทึกอยู่ในตัวตนที่แท้จริงของเรา Good, he made it. Perfect. Yeah. So we haven't started the journey yet, but we have, because what I'm sharing with you flows from the source above the void as wisdom through me and through others I work with, to you and through you. ตอนนี้นะคะเราจะไม่ได้มีการออกเจอร์นี่นะก็คือมีการคุยกันเกินก่อนนะคะทีนี้ปัญญาและความฉลาดต่างๆก็คือส่งผ่านจากซอสมายังสกอตนะคะแล้วก็บีอิงต่างๆที่ช่วยพวกเราส่งผ่านมายังเราและส่งมาถึงเราและผ่านพวกเราทุกคน There is absolutely no purpose for power or living or running bodies whatsoever except to utilize them to create new ways of doing things for the benefit of all life, because that is their only purpose. จุดประสงค์ของในการทำงานนี้นะคะก็คือไม่ได้ต้องการเรื่องของอำนาจใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่เป็นการช่วยให้ทุกคนร่วมกันสร้างเพื่อเปลี่ยนแปลงนั่นเอง And bodies can be a joy to run for thousands of years if you're awake and you're not trapped in it. You can get in and out of it at will. เราสามารถจะรันร่างกายนี้มีอายุเป็นพันปีก็ได้นะคะถ้าเราสนุกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราตื่นรู้มันก็ทำได้เลย One thing you all need to understand right now, no matter what happens, if you lose your body tonight, you're going to be continued to be trained and worked with when you leave and go somewhere else until you're a fully fledged co-creator with Source. It does not stop. It continues. ขอให้ทุกคนได้รู้ไว้เลยนะคะว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเสียร่างกายเราต้องทิ้งร่างกายของเราไปในคืนนี้นะคะเราทุกคนยังได้รับการเรียนและฝึกฝนต่อไปจนกว่าเราจะเป็นผู้ร่วมสร้างที่แท้จริงกับพระผู้สร้าง And if I don't share this with you in the hue right now, you may not become aware of it in your life on earth, and that would be a serious problem. ถ้าเกิดว่าสกอตไม่ได้พูดแชร์เรื่องราวต่างๆในสนามพลังงานของฮิวนะคะเราก็จะยังไม่รู้เราก็จะอยู่กับปัญหาต่อไป When you become aware of the hue, when we're out in space going on these journeys, which we're about to do, you're plugged into source energy right there out in space, outside of the planet's atmosphere. เพราะเราได้มีการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวแล้วเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เราก็คือจะได้เราก็จะทำการเชื่อมต่อกันในอวกาศนะคะเพื่อเชื่อมต่อตรงกับพระผู้สร้าง In my own journey in this life, and many others, billions, I had to actually bring something new back to the source, to Satnam, and far above that, to the source itself. Because I went back there when I was capable of going there. I went back there to give something, not to take anything. ในการออกเจอร์นี่ของสกอตที่เป็นเจอร์นี่ส่วนตัวของเขาแล้วก็แต่บีอิงอื่นๆที่เป็นพันล้านบีอิงเนี่ยนะคะสกอตเองเนี่ยก็คือได้กลับไปหาซอสนะคะเมื่อได้กลับไปก็คือได้นำสิ่งต่างๆการสร้างสรรค์เพื่อเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปให้ซอสโดยสกอตไม่ได้ต้องการอะไรกลับจากซอสนะคะแต่นำการวิธีการสร้างสรรค์ใหม่กลับไปยังซอส It was the smartest, best move I ever made in 100 billion years. มันเป็นการเขาเรียกว่าก้าวเดินที่ฉลาดที่สุดนะคะในเวลาเป็นพันล้านปีที่ได้มามีประสบการณ์กันที่โลกข้างล่างนี้ When you cross the void, you cannot take any negative nature with you, including ego and ego tripping and competition and all that stuff, because you cannot take it across the void. You can't even take it into the void. เมื่อเราข้ามดินแดนของความว่างไปแล้วเนี่ยนะคะเราไม่สามารถจะเอาอีโก้นะคะหรือเอา ความอีโก้ต่างๆเนี่ยหรือความการแข่งขันต่างๆข้ามดินแดนของความว่างนี้ไปได้ The void is pure hue, and it's a barrier between the upper realities that have never had negative nature and the lower worlds of time and space, where negative and positive exist. ดินแดนของความว่างเป็นพลังงานฮิวบริสุทธิ์นะคะเป็นดินแดนที่กั้นอยู่ระหว่าง upper world กับ lower world ซึ่ง lower world ก็คือมีพลังงานทั้งบวกทั้งลบนะคะ Every one of you, without exception, have lived incredible lifetimes on other more glorious worlds in the physical universe, even in the Milky Way galaxy, but also in others, in your background, in your history, the one that you've forgotten. เราทุกคนไม่มีใครยกเว้นเลยได้รับการยกเว้นเลยนะคะเราเคยมีชีวิตที่มหัศจรรย์ยอดเยี่ยมและสวยงามที่ดาวอื่นๆโลกอื่นๆนะคะรวมถึง Milky Way Galaxy แล้วก็ที่ดาวอื่นๆด้วยมามากมาย It's almost as if the stress is so great for a person to be stuffed in a body on Earth with no memory. Sooner or later, the natural courage that emanates from the Atma overtakes anything that was ever done to you in a negative way. แม้ว่าพวกเราจะถูกทำจับมาอยู่บนโลกที่ดูที่เราจำอะไรไม่ได้นะคะแต่ตัวตนที่แท้จริงของเราหรือแอดมาเราจะมีความสามารถที่จะเทคเทิร์นก็คือสามารถจะกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ Because it's your true nature, and it always has been. เพราะนั่นคือธรรมชาติที่แท้จริงของตัวตนเราทุกคนล่ะค่ะ When you imagine someone you respect, you're grateful they are in your life, a person, place, or thing, but something that makes you smile inside, it opens a doorway between the Atma and Source itself, direct. เมื่อเราจินตนาการถึงคนที่เรารักเคารพนะคะจะเป็นคนสิ่งของหรือใดๆก็ตามทำให้เรายิ้มได้เป็นการเชื่อมต่อเปิดดอร์เวย์นะคะของเราตอมไพนิวของเรานะคะเป็นการเชื่อมต่อเราตรงกับพระผู้สร้าง The truth is, the fact, the revealed hidden truth about is when you go into the hue, it sets up a vibration that opens a door into that hue out in space, and that is into a pure area of the hue that connects all the way across the void. ความจริงก็คือเมื่อเราได้มีการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวแล้วเนี่ยนะคะซึ่งพลังงานฮิวเป็นพลังงานบริสุทธิ์พอเราเชื่อมต่อก็เราคอนเน็กเชื่อมต่อไปกับดินแดนของความว่างขึ้นไปเหนือดินแดนความว่างได้เลย What is called out beyond the stars, the hue expansion ray, is the same thing as divine spirit, but people pray to that and they don't know what it is. They don't know how to communicate with it directly, so they pray to it. But that's only the first step. ในสนามพลังงานของฮิวเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่จริงๆแล้วคนบนโลกเราสวดมนต์อ้อนวอนเหมือนจะขอจากพระเจ้าโดยที่พวกเราไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรทำกันแบบไหนนะคะนี่เป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่พวกเราควรจะรู้ Understand, when people meditate, the point of meditation is to still the bodies you're running in the higher planes below the void, to still your mind body, to still your emotional body in the astral plane, to still your higher selves, part of you, so that hue can flow through to you. But then we have to become very creatively active.
เวลาที่เรานั่งสมาธิกันนะคะ เป็นการทำให้ร่างกายเราอยู่นิ่งๆนะคะเป็นการทำให้ร่างกายเราที่ astral mental หรือว่าทุกร่างกายทุกมิติของเราอยู่นิ่งนะคะเพื่อเป็นการเตรียมให้พลังงานฮีลเชื่อมต่อมาถึงพวกเราแต่เราจะต้องมีการจินตนาการต่อจากนั้น So once you've reached samadhi, or whatever they want to call it, serenity of being, that's not the end. That's the beginning. At that point, we have to imagine or remember how to see all over the multiverse and travel there and gain wisdom and learn from master teachers all through the greater God, the whole creation. เมื่อเราอยู่ในภาวะของความนิ่งนะคะตรงนั้นไม่ใช่เป็นจุดที่เราหยุดหรือจบนะคะการนั่งสมาธิแต่เราจะต้องมีการจินตนาการต่อนะคะเพื่อร่วมในการออกเดินทางหรือมีประสบการณ์ร่วมกับ being ต่างๆเพื่อทำให้เรามีประสบการณ์ What makes us appear to be a genius, just beyond understanding of intelligence and wisdom, is when we plug our little Atma into the one power. เวลาที่เราเรียกว่าการเป็น genius หรือความเป็นอัจฉริยะของพวกเรานะคะมันเริ่มต้นเมื่อเราได้มีการเชื่อมต่อตรงกับพลังงานตรงของพระผู้สร้าง Because when we do that, we have access to every master and teacher and being and knowledge and wisdom that exists on multiple dimensional levels, all the way up to the source behind all life itself. เมื่อเราเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างนี้แล้วนะคะเราสามารถที่จะนำความรู้เรียนรู้สิ่งต่างๆได้จาก Master Being ต่างๆได้จากทุกมิติเลยนะคะแล้วเชื่อมต่อตรงกับพระผู้สร้างได้เลย These journeys are beginning to go deeper and wider. ในการออกจากนี้ครั้งนี้นะคะเราก็จะไปลึกขึ้นแล้วก็คือกว้างขึ้นนะคะ It is the nature of the hue expansion ray. เป็นธรรมชาติของเรของฮิวนะคะ This is a consciousness moving from the source, the ocean of sound and light, through Agam Purusha, through the beings that run the upper realities, through the void, etheric, mental, causal, astral, down here, out into the universe. จิตสำนึกใหม่ของพระผู้สร้างนะคะก็ส่งผ่านมาอย่างอาการปรุชานะคะผ่านบีอิงต่างๆผ่านยังดินแดนของความว่างแล้วก็ผ่านไปยังetheric plane นะคะ mental causal ทุกเพลนเลยลงมาทั้งเพลนเลยนะคะ And it is beginning to expand into the lower worlds, and it's running through our solar system right now. และพลังงานจิตสำนึกใหม่ของพระผู้สร้างนะคะก็คือขยายกว้างใหญ่ไปในดินแดนของ lower worlds และมายังระบบสุริยะจักรวาลของเรา If you think about it properly, the extraterrestrial technology that was reverse engineered to make computers and Zoom possible did not get originated on this planet. ถ้าเราลองคิดดูนะคะการที่เรามีอินเทอร์เน็ตใช้กันหรือซูมต่างๆเนี่ยนะคะเราเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ที่เอาของต่างดาวมาใช้อะนะคะซึ่งมันไม่น่าเราไม่น่าเราคนบนโลกไม่น่าสามารถทำประเด็นแบบนี้ได้ The real reason they're here and created, but the people don't know, is so at some point this omnipresent current and master teachers have a way to get into the stuck place and wake people up. ในสนามพลังงานจิตสำนึกใหม่ของพระผู้สร้างนะคะก็คือพยายามที่จะหาเส้นทางเพื่อมาเชื่อมต่อกับพวกเราอะนะคะเพื่อให้พวกเราได้ตื่นกัน The problem is people on earth making money and doing what they do, it seems natural to them. They utilize this technology for mindless entertainment. ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆที่พวกเราใช้ในการทำเงินหรือทำอะไรเพื่อความบันเทิงเนี่ยนะคะเราคือใช้เทคโนโลยีไปเพื่อความบันเทิงมากกว่า It keeps people distracted throughout their lives until it's too late to do anything about waking up. มันทำให้พวกเราไม่สามารถจะตื่นได้นะคะเพราะเราเป็นหลงติดอยู่กับสิ่งบันเทิงนั้น These journeys have nothing to do with mindless entertainment. การออกเจอร์นี้นะคะไม่ได้ไปทำไปเพื่อความบันเทิง And they do not originate on this planet. และการออกเจอร์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ This is a good thing เป็นสิ่งที่ดี because without the help of other Atmas and other worlds that are fixed many of the problems people have on Earth, we wouldn't stand a chance of surviving the next 10 years. ถ้าเราไม่ได้รับความช่วยเหลือจากอัตมาหรือบีอิงอื่นๆที่อยู่นอกโลกของเรานะคะโลกใบนี้ก็ไม่น่าจะมีอายุถึง10 ปีข้างหน้า This planet is on the middle of a razor blade, tipping one way or the other. It can go into transformation or it could go into complete destruction. Because we're not alone, it is being moved away from destruction.
โลกของเราอยู่ในจุดที่เหมือนกับอยู่ที่ปลายมีดแล้วอะนะคะว่ากำลังจะอยู่ในจุดที่เปลี่ยนแปลงตลอดไปหรือในจุดที่ทำลายล้างโลกกันเองได้เลย Wars of any kind will cease to exist on this planet when leaders stop making mistaken decisions based on subconsciously influenced misdirecting fear. สงครามหรือสิ่งต่างๆที่เกิดบนโลกก็คือเกิดจากผู้นำโลกเนี่ยนะคะตัดสินใจเกิดจากความกลัว When people remember what they are that is never, not now, nor has ever been a physical body, everything changes. เมื่อคนบนโลกได้รู้หรือจดจำได้นะคะว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนของตัวตนที่แท้จริงของเราทุกอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลง What you are is indestructible. What you are is not nuclear or atomic energy. It's not atoms. It's not DNA. It's not molecules. Those are machines. Those are bodies. They were developed long ago by the Say rays. เราทุกคนนะคะที่เป็นพูดถึงแอตมานะคะเราไม่ได้เป็นโมเลกุลไม่ได้เป็นอะตอมไม่ได้เป็นพลังนิวเคลียร์ใดๆเลยแต่ว่าร่างกายที่เรามีอยู่ก็คือถูกสร้างจากเผ่าพันธุ์เซเร Consider Say rays that we are made in the image of them as far as physical bodies are concerned, but the Say rays are not their bodies either. ร่างกายของคนบนโลกนะคะก็คือถูกสร้างมาจากแล้วก็อิมเมจของชาวเซเรซึ่งร่างกายของชาวเซเรก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาเหมือนกัน And they're vastly more advanced as human beings than people on Earth can even comprehend. เพราะว่าในเผ่าพันธุ์เซเรเนี่ยเขาวิวัฒน์ไปมากๆมันเกินกว่าที่คนบนโลกจะเข้าใจได้ They got rid of their physical need for bodies or even to have to run one over 1 billion years ago. พวกเขาไม่จำเป็นต้องมีร่างกายทางกายภาพมาเป็นเวลาพันล้านปีแล้วนะคะ Think about this. The bodies you're running on Earth have Say rays DNA in them. ร่างกายของคนบนโลกเราก็มี DNA จากเผ่าเซเรส So when a Say race takes a look at you, they see what? Your potential. ดังนั้นเมื่อชาวเซเรนะคะเขามองมายังพวกเราเขาก็จะบอกว่าเรามีความสามารถที่จะทำเหมือนพวกเขาได้ When this sinks in, when this wakes up in the surface, when you're walking to go to a restaurant on Earth and you know this, you're going to see things differently. เมื่อเราตื่นรู้นะคะเมื่อเราสิ่งต่างๆที่สกอตพูดมันฝังอยู่ในตัวเรานะคะเวลาเราไปกินข้าวที่ร้านอาหารต่างๆเราก็จะรู้ของเราได้เอง I can tell you what I do when I go to a restaurant, sit around a bunch of unconscious fellow human beings that haven't got a clue that how they're living is destructive. I just put the hue out into the restaurant. I don't say a thing to anyone, and then I leave. สิ่งที่สกอตทำเวลาไปทานอาหารที่ร้านอาหารนะคะโดยที่รอบๆข้างเนี่ยก็คือเป็นคนที่ยังไม่ตื่นรู้ยังไม่รู้นะคะสิ่งที่สกอตทำก็คือส่งฮิวให้พวกเขาโดยที่ไม่พูดอะไรแล้วก็ออกกินเสร็จก็ออกจากร้าน When that happens, the omnipresent power begins to be aware of these beings that are around me. It starts setting up a training program for them to eventually get them out of that unconscious amnesia. เมื่อสิ่งที่สกอตทำนะคะก็คือส่งฮิวให้กับโต๊ะข้างๆเนี่ยเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นหมายความว่าพลังอำนาจของฮิวเนี่ยจะไปเชื่อมต่อกับบีอิงต่างๆที่อยู่ในร้านอาหารและจะมีเรียกว่าเป็นโปรแกรมฝึกให้พวกเขาได้ตื่นรู้ตื่นจากความหลับไหล As a person, as an Atma, I don't have to be concerned about what these other masters and the higher hue and Satnam does with these people. It knows perfectly well what to do and when to release them and when to help them wake up, especially if the being shows any inclination or courage to wake up. ในในรูปแบบตัวตนของสกอตหรือในแบบของแอตมานะคะไม่ได้กังวลว่าจะต้องทำหรือเปลี่ยนแปลงยังไงเพราะนั่นคือเป็นหน้าที่ของมาสเตอร์บีอิงต่างๆที่จะมาช่วยปลุกคนต่างๆนะให้ตื่นขึ้นมานะคะ Everything that's gone in this recorded journey so far is telepathic, pure, in the pure hue. There's no negative that can get near it, and it prepares us to go on a journey way beyond the solar system where planet Earth is. การออกเจอร์นี่ทั้งหมดในวันนี้นะคะก็คือจะมีการบันทึกนะคะแล้วก็เราจะอยู่ในสนามพลังงานของฮิวเพื่อออกเจอร์นี่กันไปไกลมาก Consider that you are being taken on journeys to places and spaces and planets and dimensions that you once knew well long ago. ๆให้เราได้เข้าใจนะคะว่าในการออกเจอร์นี่เนี่ยเราจะพาไปยังดวงดาวสถานที่หรือมิติต่างๆหรือที่ต่างๆเนี่ยเป็นที่ที่พวกเราเคยรู้จักมานานมาแล้ว The difference is the U expansion ray is now flowing through the universe, and so when it passes through you now, it only works one way. And it goes through you to help you move onward and upward. It doesn't go up and down, sideways, backwards. It's not fickle, it's consistent. And it begins to change
the way you perceive things. ตอนนี้นะคะพลังงานจิตสำนึกใหม่ของเรนนะคะเป็นพลังงานแสงใหม่ของจิตสำนึกใหม่ของเรนเนี่ยก็คือส่งผ่านมาพวกเราทุกคนนะคะเมื่อส่งผ่านมาพวกเราทุกคนน่ะพลังอำนาจนี้ก็คือจะพาพวกเราตรงแล้วกลับบ้านไปเท่านั้นจะไม่ออกนอกลู่นอกทางอีกต่อไป Now I'm going to ask all of you, as Atmas, you don't have to respond on the mic or say anything. Telepathically, I'm asking you, collectively, where would you like to go on this journey tonight? My ก็ night. ถามคำถามนะคะเราไม่ต้องตอบออกมานะคะเราเป็นการสื่อสารกันทางจิตนะคะสก็ถามพวกเราทุกคนว่าคืนนี้เราอยากจะไปไหนกันไม่ต้องตอบออกมานะคะแค่คิดออกไป The reason I'm bringing this up at this time now is because I want you to be aware that part of what creates where we go is co-created by all of you with the beings we meet out in space. ที่สก็ถามพวกเรานะคะเพราะว่าสิ่งที่พวกเราคิดและอยากจะไปเนี่ยเป็นการ co-create ร่วมกันระหว่างเราแล้วก็ being ที่เราจะได้เจอกัน During secondary implant removal journeys, there are 3 basic secondary implants that are removed, and each thing in each one of them is different for each one of you, and you help co-create what you wish to see and remember when that terrible program is gone behind those beautiful experiences. ตัว secondary implant นะคะมันจะมีตัวหลักอยู่3ตัวนะคะเวลาที่พวกเรามีการออกกันก็คือเป็นการที่พวกเราแต่ละคนเนี่ยมีการร่วมสร้างอยากจะเห็นประสบการณ์ต่างๆนั่นคืออะไรแล้วก็มีโปรแกรมต่างๆติดไว้พอตอนนี้มันเอาออกไปแล้วนะคะเราก็จะเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้น What is uncovered, what you experience, came from your own past, some beautiful lifetime somewhere on some world, far more advanced than Earth, a million years ago or more or greater. สิ่งที่เราได้ค้นพบกันนะคะในการ remove implant ก็คือหลายๆคนเนี่ยก็คืออยู่ในดาวโลกที่วิวัฒน์เป็นล้านๆปีอย่างสวยมีประสบการณ์ชีวิตที่สวยงาม Advanced human worlds that people could imagine with their fondest dreams are not in the future. They're in the past and present right out there. อ่าประสบการณ์จากการที่เราเอา implant ออกเนี่ยนะคะเราเห็นสายน้ำหรือว่าลำธารอะไรสวยๆนั่นไม่ใช่เป็นโลกอนาคตนะคะแต่เป็นโลกในอดีตและโลกปัจจุบันก็ยังดำรงอยู่ Why do you think all those galaxies and planets and suns and stars and dimensions exist? ทำไมเราถึงคิดว่าดวงดาวดวงอาทิตย์พระจันทร์หรือกาแล็กซีต่างๆดำรงอยู่ They're there for us to explore consciously. ดำรงอยู่เพื่อเราทุกคนได้ไปสำรวจอย่างรู้ตัว How else are you going to embrace a bigger God? เราก็ต้องยอมรับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า How else are you going to be able to respect all life in the grand multidimensional creation unless you wake it up? แล้วเราจะรักและเคารพในทุกสรรพสิ่งได้ยังไงนะคะนอกจากว่าเราจะตื่นรู้ Every one of you co-creates these journeys. เราทุกคนในที่นี้เป็นการร่วมกันร่วมสร้างในการออกเจอในครั้งนี้ My place is to co-creatively guide you with other very advanced beings out there to help you see and visualize and imagine again places you once knew and get them conscious again so you can start exploring. ในงานของสกอตนะคะก็คือให้พวกเราได้มีการร่วมสร้างสรรค์กับ being ต่างๆที่อยู่ในอวกาศในตอนนี้นะคะเพื่อพาเราไปในที่ต่างๆที่พวกเราต้องการที่จะไป It's taken this last what you call a half an hour on Earth to get your bodies into the trance state called sleep, meaning what you do with it every night anyway, except you're consciously hearing my voice and this becomes a conscious journey, not one where you go to sleep at night and wake up with no memory. วันนี้เราใช้เวลาทางโลกกันประมาณ30นาทีนะคะเพื่อให้ทุกคนอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า trance หรือถ้าเราเปรียบเทียบกลางคืนก็คือทำให้เราอยู่ในภาวะของการหลับตอนกลางคืนแต่สิ่งที่เราทำกันนี้เราจะมีสติรู้ตัวตลอดและสามารถจดจำประสบการณ์ได้ First thing I'm doing is sending out the hue. Terrellian, Satnam, Master Ramu, Master Opelum, Master Zeta and Din, Shantil, Tonalty, Dantiam, and Lamtiam, and 2 other female and male couples around each one of you are going to be doing these hues together with me. สกอตจะส่งฮิวนะคะโดยมีทอร์เลียนมาสเตอร์โอเปรัมมาสเตอร์รามูมาสเตอร์เอตทาเดนนะคะชอนทิลโทโนทิลแล้วก็บีอิงที่เป็นคู่สามีภรรยาที่ยืนประกบเราแต่ละคนจะร่วมกันส่งฮิว What is taking place is setting up corridors through and without the effect of space-time.
doorways to different places, setting up where we're going so we can go there effortlessly. เมื่อเรามีการส่งฮิวนะคะเราเหมือนกับว่าเราจะกำหนดเส้นทางกันเนี่ยนะคะเป็น doorway เนี่ยไปอย่างที่ที่เราไปที่เราต้องการไปได้อย่างไม่ต้องไปได้กันอย่างง่าย This takes place with beings who can actually visualize doing it. ๆมันต้องใช้คนที่สามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆนั้นนำทางพวกเราไปได้ Fear of any kind cannot be part of these journeys, so all of your primary implants are turned off. ไม่มีความกลัวชนิดไหนนะคะที่ใดๆที่จะทำให้เราออกเดินนี้ได้เลยดังนั้นเนี่ยตัว primary implant ของเราทุกคนเนี่ยถูกปิดอยู่ตอนนี้ I'm not turning them off for you. Galactic Alliance personnel and master teachers assigned to each of you are doing that for your benefit for now. สกอตไม่ได้เป็นคนปิดตัว primary implant หรือ secondary implant ให้พวกเรานะคะแต่เป็นพันธมิตรเจ้าหน้าที่ของ Galactic เป็นคนที่ปิดให้พวกเราแต่ละคนในตอนนี้ Think about how remarkable that is that beings so advanced would care to take the time to do that for you. ลองคิดดูนะคะว่า being ต่างๆที่เขาวิวัฒน์กันมากๆแล้วเขาใช้เวลาของเขามาช่วยเหลือพวกเรา Why? ทำไม The answer is simple คำตอบที่ง่ายก็คือ because they see your potential, เพราะเขาเห็นความเป็นไปได้ในตัวเรา even if you don't see it yet. แม้ว่าเราอาจจะยังไม่เห็นมัน We are very fortunate because of this fact. พวกเราเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ Imagine someone you love and respect. You're grateful they are in your life, a person, place, or thing, but something that when you first see it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักเคารพสิ่งของหรืออะไรก็ตามทำให้เรายิ้มได้เมื่อเรานึกถึง When I do this, I imagine Starlight, my cat that's in the Atma plane, because he's pure. The being his was flawless, more than any human I've ever met. เมื่อ There's ส a กอตนึก being. Go ahead. สกอตจะนึกถึงสิ่งแรกของสกอตก็คือ Starlight นะคะก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็น being ที่บริสุทธิ์มากๆนะคะคุณจะคนบนโลกจินตนาการไม่ถึงเลยความบริสุทธิ์ของเขานะคะ There is maybe one or two human beings I might imagine somewhere. Of course, if I imagine Torellian or Satnam or Ramu or Etten Din, the same thing occurs for me. เวลาที่สกอตนึกถึงจินตนาการถึงนะคะเราก็จะเห็นสิ่งนั้นอย่างสกอตเองก็จินตนาการถึงซอดนามโทรเลียนราหูอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเมื่อจินตนาการก็เห็น It is the way that the hue is activated to make you conscious. นี่คือเป็นวิธีการที่ฮิวเขาเรียกว่า activate นะคะทำให้เรามีการตื่นรู้และรับรู้ I'll begin those tones now, and then we'll go on our journey. สกอตจะเริ่มส่งฮิวนะคะแล้วเราจะออกเจอนี่กัน
And it goes beyond the range of human vocal cords, มัน but it continues. ฮิวยังส่งต่อออกไปนะคะ แม้ว่าเสียงเราจะไปไม่ถึงนะคะพลังฮิวก็ยังส่งต่อไปเรื่อย We all co-create our way back into freedom and total responsibility that goes with it. ๆเราทุกคนต่างก็ร่วมสร้างเส้นทางของตัวเองนะคะ ในการร่วมสร้างแล้วก็กลับบ้านไปในรูปแบบของตัวเอง We all walk our own unique individual pathway in the hue back home. เราทุกคนต่างก็เป็นยูนิตของแต่ละคนนะคะในการเดินทางกลับบ้าน Now, when beings return to the source and share billions of lives on many levels, it changes the source. เมื่อเราทุกคนเดินทางกลับบ้านนะคะที่ได้แชร์ประสบการณ์ที่เป็นชีวิตมาเป็นพันล้านชีวิตนะคะทุกอย่างก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ซอร์สเหมือนกัน What the source is does not change itself without us. ซอร์สเองไม่ได้เปลี่ยนแปลงโดยปราศจากพวกเรา And right now, every one of you down deep knows this to be true. ตอนนี้เราทุกคนนะคะลึกๆของเรารู้อยู่ว่านี่คือความจริง Because this spherical being you are is comprised of exactly the same energy as the ocean of sound and light itself. เราทุกคนที่เป็นอัตมานะคะเราเองมีพลังงานเดียวกับพลังงานของซาวด์จากไหลของพระผู้สร้างทุกประการ Identical to it. เหมือนกันเลย Just an individual drop, you might say, in a mighty ocean of the same light and sound. แต่ว่าเราเป็นเหมือนกับหยดน้ำหยดหนึ่งนะคะในมหาสมุทรของไลท์แอนด์ซาวของพระผู้สร้าง Chantel and Tonitel are standing beside me, right in this room. ชอนทิลโทนูทิลอยู่ข้างๆสกอตในห้องตอนนี้ Dantiam and Lamtam are standing beside Perry right now. ดันเทียมอยู่ข้างๆแพรรี่ This is not about removal of implants. ไม่ใช่เป็นการ remove implant นะคะ There is a man, a male and female, highly trained, standing beside each one of you in an energy form that looks human. มีคู่หญิงและชายนะคะที่ยืนประกบคู่ของเราแต่ละคนของพวกเรานะคะแล้วก็มีenergy form ก็คือรูปแบบพลังงานของแต่ละคนอยู่ในร่างกายของพวกเขา The spherical being of the Atma running this projection of this human energy form is hovering above the forms they're showing you, just like it is above the body you have where you are. อัตมานะคะตัวตนของพวกเขาก็คือรันร่างกายที่เป็นพลังงานของพวกเขาแต่ละคนที่อยู่กับพวกเราแต่ละคนซึ่งพวกเราแต่ละคนก็มีอัตมาที่รันร่างกายทางพลังงานของเราอยู่เหมือนกัน They're around Perry, those two, and around me for one reason. To keep whatever is left in a primary implant, I know what's in mine. To keep any influence turned off so that none of it will affect where we go and the benefit this journey will be for you. อย่างทั้งคู่นะคะที่ยืนข้างสกอตกับแพรรี่ก็คือเป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะว่าพวกเขามาช่วยปิดตัว primary implant หรือสิ่งอะไรใดก็ตามที่ยังเหลืออยู่ที่ต้องปิดนะคะเพื่อเราได้ประโยชน์จากการออกเจอร์นี่ในครั้งนี้ Awakened, we are older than time and wiser than space. ว่าเราตื่นรู้นะคะเราเราแค่อายุมากกว่าเวลานะคะแล้วก็ฉลาดกว่าความจักรวาล And if I don't say this to you now in this telepathic medium of the hue, you may never wake it up in a lifetime on a planet like Earth, but this is not the case. It is waking up in you. สิ่งที่สกอตพูดนะคะก็คือว่าเป็นการปลุกพวกเราให้ตื่นรู้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราก็คือยังหลับไหลจำกันไม่ได้ When you daydream and imagine being near the ceiling, you're seeing this couple from the Galactic Alliance and some other master teachers, because a lot of them are, standing there with you.
ให้เราจินตนาการนะคะเหมือนตอนเป็นฝันกลางวันว่าตอนนี้เราลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะแล้วบีอิงทั้งคู่ก็ยังประกบอยู่ข้างๆเราทั้งคู่เลยเหมือนกันนะคะ Remember, these beings can move back and forth in numbers of dimensions instantly, so the patience they are showing you is tremendous to be able to gradually get all of you out in space and into the pure hue. บีอิงต่างๆเขามีความสามารถในการที่จะเดินทางไปมิติไหนรูปขนาดไหนก็ได้นะคะแล้วพวกเขาก็ใช้ความอดทนมากๆเลยนะคะที่พาพวกเราเนี่ยไปมีประสบการณ์ครั้งนี้ได้ที่รอคอยพวกเรา When you imagine being at 10,000 meters in the atmosphere, guess what? They're standing still beside you there too. จินตนาการว่าตอนนี้เราลอยอยู่ที่10,000เมตรนะคะลองเดาดูสิคะว่าตอนนี้พวกเขาก็ขึ้นมาลอยกับพวกเราด้วยเหมือนกัน Remember, you are projecting a body that looks flawless, handsome, perfect, about 36, to them just like they are to you. อย่าลืมนะคะว่าเราเองก็ปรากฏร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ36ปีทั้งหล่อทั้งสวยนะคะเหมือนกับของทั้งคู่ที่ประกบเราอยู่ This means you've always known how to do this. It's just fear has kept you from being conscious of it. หมายความว่าเราทำแบบนี้กันได้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ความกลัวนั่นแหละที่ทำให้เราจำกันไม่ได้ว่าเราทำกันยังไง First was a human projection form made of pure energy with no DNA. Then bodies were developed based on that pattern. เริ่มต้นนะคะเราก็คือมีจากร่างกายเราจะมีร่างกายทางพลังงานโดยที่ไม่มี DNA หลังจากนั้นร่างกายของกายเนื้อของเรานะคะก็จะมีการเขาเรียกอะไรสร้างต่อจากร่างฟอร์มต่อมาจากร่างกายทางพลังงาน Daydream, which is reality, you're in space. A large circle of beings standing in space around Ambassador Trillian and myself and Perry and other people. ตอนนี้เราเหมือนฝันกลางวันนะคะเราเข้าไปอยู่ในอวกาศแล้วนะคะเราอยู่ในวงล้อมของ being ต่างๆที่มีเยอะแยะมากมายนะคะที่เรากำลังล้อม Ambassador Trillian กันอยู่ Out here, everything's a white golden light. It's not black. It's not dark. It's a bright white golden light surrounding all the things that float in it, even us. ในที่นี้นะคะทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะไม่ได้ดำมืดนะคะแต่เป็นความสว่างไสวที่อยู่ล้อมรอบพวกเราเต็มไปหมด There's a sound emanating all around us, under us, beside us. It sounds like a gentle rumbling thunder with no lightning, and it's pervasive and it's uplifting. มีเสียงนะคะที่อยู่รอบๆเราอยู่ใต้เท้าของเรานะคะเป็นเสียงฟ้าร้องแบบเบาๆฟังแล้วดูอบอุ่นนะคะไม่ได้มีเสียงฟ้าผ่าฟ้าอะไรโครมคราม Ambassador Trillian, who shows you his 10-foot tall body, he once had over 1 billion years ago. He's got his two thumbs up. There's a golden light around him. I've got my two thumbs up, and there's a golden light around them. And yes, I do this with him. But I often just refer to him because he's the central focal point to stay focused on these journeys. Ambassador Tolarian นะคะสูง18ฟุตก็คือเป็นร่างกายที่เคยมีเมื่อเป็นพันล้านกว่าปีก่อนนะคะยกนิ้วโป้งขึ้นมานะคะแล้วก็มีแสงคลุมนิ้วมือทั้งสองข้างของ Ambassador Tolarian สกอตก็ทำเหมือนกันนะคะก็คือยกนิ้วโป้งแล้วก็มีแสงคลุมทั้งหมดของสกอตแต่ที่สกอตพูดของ Tolarian ก็ให้ Tolarian เป็นจุดโฟกัสให้กับพวกเราทุกคน Beings like Ambassador Trillian have no interest in any of the things that motivate people on Earth. Not materialistic, not money, not anything that motivates people on Earth. They have left that behind a long time ago. being อย่างทอร์เรียนนะคะไม่ได้มีความสนใจอะไรเหมือนกับคนทั้งโลกเลยไม่ว่าเป็นวัตถุเงินทองเลยต่างๆพวกเขาทิ้งเรื่องราวเหล่านี้ไว้เมื่อนานแล้วเป็นพันกว่าล้านปีมาแล้ว Understand, if he wants to show a body to you, he can play with one by manifesting it out of the hue in the DNA pattern that's stored in his Atma and use it in freedom. Doesn't have to feed it or go to the bathroom, and then when he's done, he puts it away. อย่าลืมนะคะว่า Ambassador Tolarian ถ้าเกิดเขาต้องการที่จะมาปรากฏร่างกายให้เราเห็นเนี่ยเขาเพียงแต่ดึง DNA ในหยดน้ำของเขานะคะแล้วเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวแล้วปรากฏร่างกายให้พวกเราเห็นแล้วเมื่อใช้เสร็จแล้วก็คือเก็บร่างกายนี้กลับไปโดยที่ไม่ต้องมีการใช้ชีวิตเหมือนคนทางโลก Part of what I share with you comes directly from him, and I speak it to you just so you don't, through fear or something else, not hear him. สิ่งที่สกอตพูดนะคะก็คือเป็นสิ่งที่ Ambassador Tolarian พูดนะคะแล้วคือสกอตมาส่งต่อเพื่อไม่ให้ความโกรธของพวกเราทำให้เราไม่ได้ยินสิ่งที่ Tolarian พูด I share the same understanding and wisdom that he has, but this guy
is far more advanced than I am. ก็คือว่าสิ่งที่ทอร์เรียนที่สกอตพูดนะคะก็คือ Ambassador ทอร์เรียนน่ะเป็น being ที่วิวัฒน์ที่สุดแล้วมากๆแล้วนะคะ He doesn't carry an ego around on his shoulders about it. เขาไม่มีอีโก้นะคะ He's being here with all of you. That should give you a clue. ก็คือมาอยู่ที่นี่กันนะคะเพื่อให้เราได้คิดกัน Satnam, who's even bigger, is hovering up in space up there above him, with his two gold bracelets on his upper arms, watching. He's also taken an interest in you. Why? ซักนามเองนะคะตอนนี้ก็คือลอยอยู่เหนือทอร์เรียนนะคะที่มีกำไลแขนทั้งสีทองกำไลแขนทั้งสองข้างนะคะยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อสังเกตการณ์กับพวกเราอยู่ถามว่าทำไม You must be doing something right. ก็คือเราน่าจะทำอะไรกันถูกต้องนะคะ I'm not talking about your brain and body and personality in one life on earth. You are doing something right. ไม่ได้หมายถึงว่าร่างกายที่เรามีสมองและร่างกายบนโลกนี้นะคะแต่หมายถึงตัวตนที่แท้จริงของเราที่ทำอะไรถูกต้อง The energy that's around Ambassador Trillian's thumb comes from past Satnam, from the upper realities where we're going. It's passed down into this universe, into the omnipresent you that supports the physical universe. But it's brighter and a little more golden in an oval energy field around us. พลังงานที่ทอร์เรียนที่ส่งมายังมือของทอร์เรียนนะคะส่งต่อมาจากดินแดนที่อยู่เหนือความว่างขึ้นไปลงมาผ่านซัดนามนะคะแล้วลงมาผ่านทอร์เรียนแล้วก็ผ่านไปยังรอบๆตัวเรากาแล็กซี่ต่างๆนะคะแต่ว่าแสงที่อยู่ที่มือของทอร์เรียนนั้นสว่างที่คลุมพวกเราอยู่สว่างกับแสงที่อยู่รอบนอก It's not just Satnam that's aware of you. Understand this. No, understand this. It's Source itself. ไม่ใช่ซัดนามนะคะที่รู้จักพวกเรานะคะตอนนี้พระผู้สร้างเองก็รู้จัก Well, this is what you're going to have to become accustomed to again, used to, become familiar with it. เดี๋ยวเราจะได้รู้จักคุ้นเคยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราก็เคยรู้แบบนี้มาแล้ว You have to become comfortable with who you are and with source energy to co-create with it. เราจะต้องรู้สึกสะดวกสบายก็คือเราเป็นใครนะคะแล้วก็ร่วมสร้างกันอีกครั้งหนึ่ง You're all bright and brilliant. You all understand this. พวกเราทุกคนเนี่ยฉลาดมากๆแล้วเข้าใจทุกอย่างได้ในนี้ได้หมดเลย Knowing this is not something you have to learn in an infinite future in some other life. สิ่งนี้นะคะเราไม่จำเป็นที่ต้องจะเรียนรู้ใหม่หรือว่าเรียนรู้ในชีวิตใหม่ Waking it up in this one is important because of the U expansion ray that's flowing through it. As it moves through you, it imparts a greater wisdom to you that you never had before. ในการรู้แบบนี้นะคะก็คือเป็นการตื่นรู้ในพลังงานของฮิวส่งผ่านมาให้เราและปัญญาต่างๆของพวกเราก็จะเกิดขึ้นเหมือนกับที่เราไม่เคยมีมาก่อน Trillian and Satnam and Master Ramu and Opel and Menetta and Din and these other beings, the Galactic Alliance personnel, are simply mirroring your potential. ทอร์เรียนซัดนามนะคะมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเวอร์ลับเมทัลเดนแล้วก็มาสเตอร์บีอิงต่างๆจากกาแล็กติกต่างๆเขามองดูพวกเรามองดูความเป็นไปได้ความสามารถของพวกเราทุกคน It is completely effortless for them to do this. พวกเขาทำงานโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆเลยนะคะ They do not get tired. They do not get fatigued. พวกเขาทำงานโดยไม่รู้สึกเหนื่อย They are not fickle. They don't help you one day and back away and go somewhere else the next. เขาไม่ได้ช่วยพวกเราแค่วันเดียวแล้วก็ทิ้งพวกเราไปทำอย่างอื่นต่อ They are as consistent and determined as the source itself. พวกเขาทำงานช่วยเหลือพวกเราอย่างต่อเนื่องนะคะเหมือนกับพระผู้สร้างเลย There are a lot of beings here, male and female, two around each one of you. มีบีอิงหลายคนนะที่อยู่ในที่นี้นะคะทั้งหญิงทั้งชายแล้วก็2 คนที่อยู่ประกบเราแต่ละคนอยู่ There are over 2,000 master teachers in 2 circles, a little wider, around all of us that are going on a journey to the Hue Expansion Ray Academy to take a turn in being instructors there. ในนี้นะคะมีมาสเตอร์บีอิงอยู่ประมาณ 2,000 คนนะคะอยู่เป็น2 วงล้อมรอบพวกเราอยู่นะคะซึ่งพวกเขาก็มาจาก Hue Expansion Ray Academy พวกเขาก็ผลัดเปลี่ยนกันมานะคะเพื่อมาสอนพวกเรา They don't teach on a blackboard or computers.
พวกเขาไม่ได้สอนบนกระดานดำนะคะหรือบนคอมพิวเตอร์ Their being, the Atma, telepathically instructs by flowing the hue from source through them to you and through you. เขาก็คือแอตมาตัวตนของพวกเขานะคะสอนพวกเราโดยส่งผ่านจากสนามพลังงานฮิวเนี่ยส่งผ่านตรงมายังตัวตนที่แท้จริงของเรา It's important to, in a lifetime on any world, to at least become aware of what exists above the void while you're still alive. มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะที่เราจะได้รู้ว่ามีสิ่งอะไรที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างนั้นในขณะที่เรายังมีร่างกายมีชีวิตอยู่ When it becomes time for you to leave that body behind permanently, you will know this. And if you send out the hue and focus on what you're being shown up there, that's where you'll go. มันสำคัญมากนะคะเมื่อถึงเวลาที่เราต้องทิ้งร่างกายไว้ของเราไว้นะคะเมื่อเราไปโฟกัสที่จุดไหนเราจุดสิ่งแล้วจะพาเราไปในจุดตรงนั้น That's because the omnipresent living power is a co creator with us. So is the source. And if we know how to visualize things in it properly, it co creates, it's the power, and brings us to where we can visualize. เพราะพลังของฮิวนะคะแล้วก็พระผู้สร้างเองนะคะจะทำงานร่วมกับพวกเราในสิ่งที่พวกเราจินตนาการถึงเมื่อพวกเราจินตนาการจะไปที่ไหนพลังนี้ก็จะพาพวกเราไปที่จุดนั้น A galaxy with all of its stars turning on its axis creates a huge electromagnetic field. It's made of the hue as well, so it can float in this greater hue. กาแล็กซีต่างๆที่มีดวงดาวนะคะต่างก็มีเขาเรียกว่าแรงโน้มถ่วงนะคะก็คือหมุนรอบกันและกันเนี่ยนะคะเพื่อทำให้สามารถจะเคลื่อนไหวได้ในสนามพลังงานของฮิว Earth has an electromagnetic field around it, looks identical to yours. It's a living being. โลกของเรานะคะก็มีสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกับสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบๆแอตมาตัวตนของเราก็คือเป็น being นะคะหนึ่งเหมือนกัน That has more to do with going into the territory of what are called silent mentors who run the mechanics of creation. ซึ่งถ้าพูดถึงโลกนะคะเราก็ต้องไปพูดถึงในเรื่องของรู้จักของ silent mentor ที่เป็นผู้ที่ดูแลเรื่องระบบกลไกของจักรวาล You can go to the center of the physical universe and not know this. เราสามารถที่จะไปตรงจุดศูนย์กลางของโลกทางกายภาพนะคะโดยที่เราไม่รู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เลยก็ได้ Because this kind of knowing comes from the center of the universe that is not the physical universe. เพราะความจริงที่พวกเรารู้กันอยู่นี่นะคะเป็นความจริงที่ส่งมาจากความจริงของจักรวาลไม่ได้ความจริงของโลกทางกายภาพ Once you understand this and know this on earth, running that body, everything changes. เมื่อเราทุกคนนะคะได้รู้สิ่งนี้เข้าใจสิ่งนี้ในขณะที่เราอย่างมีร่างกายทางกายภาพทุกอย่างก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง When you look up above Etta and Din, hovering above, they're cute as the dickens, hovering above Ambassador Trellian, up the spherical being that he is, and you see this huge spherical being above Satnam. You see an open vortex, it's a golden white light, like an hourglass, going up, cutting through the lower planes of time and space, bypassing them, and then you see this pale blue luminous void at the other end. เรามองเหนือ Ambassador Torian ขึ้นไปมองเหนือ Atma ของ Torian ขึ้นไปนะคะเราก็จะเห็น Etta and Den พอสูงขึ้นไปเราก็จะเห็นเป็นซัดน้ำเหนือซัดน้ำขึ้นไปเราก็จะเห็นเป็น vortex เป็นรูปเหมือนนาฬิกาทรายนะคะแล้วด้านบนก็คือเป็นเหมือนเป็นปลายเปิดเป็นแสงสีฟ้าสว่างไสว On this group journey, we are not going to planet Oceania or Zetranami 1 or Xeanternamus 1 or Norexilum or 1,000,000,000 other worlds. No, we're going to spend more time in the Hue Expansion Ray Academy, which is above Satnam's realm. ในการออกเจอร์นี่ในวันนี้นะคะเราจะไม่ไปโอเชียนาเราจะไม่ไปดาวเซตรานามีวันหรือเซตรานามูสวันเราจะไม่ไปดาวอื่นๆในโลกนี้นะคะแต่เราจะไปใช้เวลาของเราส่วนใหญ่กันที่ Hill Expansion Ray Academy To change the old experiment of good and evil into something better, it cannot be done in the lower worlds of time and space. การเปลี่ยนแปลงการทดลองที่เกี่ยวกับเพื่อการยุติการระบบของไทแรนนะคะเราต้องขึ้นไปด้านบนนะคะขึ้นไปที่ upper world เพื่อการเปลี่ยนแปลง It has to be done in a place that was built to co-create new ways of running things in an area where no negative nature exists at all. เราจะต้องไปยังดินแดนนะคะที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงซึ่งไม่เคยถือกำเนิดขึ้นมาก่อน Surprise. In the being No. you are the Atma, without any influences outside of it that are negative. You're exactly like the source.
มันน่าประหลาดใจมากเลยนะคะว่าเราที่อยู่ในสนามพลังงานที่ไม่มีพลังงานลบใดๆเลยเราทุกคนก็คือพระผู้สร้าง What does it do? It supports and sustains all life, good or bad, whatever they do. It's unbiased, unprejudiced, and people trap themselves. เพราะพลังงานของพระผู้สร้างนะคะอยู่ตรงนั้นเพื่อดำรงอยู่เพื่อช่วยสร้างสรรค์กับพวกเราทุกคนไม่ว่าเราจะสร้างสรรค์ทั้งบวกทั้งลบต่างๆนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราถูกติดกับดักของตัวเองเมื่อเราเกิดสร้างสรรค์แบบนั้น And it is the being, the Atma you are once awake, that untraps itself. และ being ก็คือ Atma ตัวตนที่แท้จริงของเราเมื่อเราตื่นขึ้นนะคะเราก็จะปลดกับดักนั้นของตัวเราเองทิ้งไป Now, you're not alone, you get a lot of help along the way. เราไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะคะเราได้รับความช่วยเหลือตลอดทาง We couldn't untrap ourselves by ourselves solely anyway. เราก็สามารถที่จะทำแต่คือจริงๆแล้วเราไม่สามารถจะอันแทรพพวกเราเองได้ด้วยตัวเองถ้าต้องการความช่วยเหลือจากสิ่งอื่นด้วยนะคะ Truly awake beings are meant to help other people truly awake so we can all create something more wonderful together. มีอีที่เขาตื่นรู้แล้วมากๆแล้วเนี่ยนะคะเขาจะมาช่วยให้พวกเราเนี่ยได้ตื่นรู้เพื่อช่วยในการสร้างสรรค์สิ่งสวยงามต่างๆอีกมากมาย Up above Satnam, through that vortex, which has a blue-green kind of a water-like energy whirling around it, this is all the hue. We're moving up inside it, Trillian simply moving upward, and we're just moving up with them. ใน vortex ตรงนี้นะคะเราจะเห็นเป็นแสง สีเขียวน้ำเงินนะคะที่อยู่รอบๆแสงสีขาวทองทอร์เรียนขึ้นไปในลำแสงนี้ก็พวกเราก็ตามทอร์เรียนขึ้นไป And Satnam is even further ahead of him, moving up through the other side of that vortex. สัญนำนำหน้าพวกเราไปแล้วนะคะขึ้นไปยัง vortex นั้น Notice there is a brighter white golden light around us, moving us up through it. มีแสงสีขาวทองที่อยู่รอบๆพวกเรานะคะเป็นการที่นำพวกเราขึ้นไปข้างบน And then we're suddenly on the other side, and then that vortex vanishes below us. And what we see around us now is the void. It's a pale blue light. It could be green or golden, it depends on how you see it. But it's normally this pale blue light everywhere. Doesn't seem to be anything in it. ทันใดนั้นนะคะพวกเราก็ขึ้นไปอยู่ที่ void ดินแดนของความว่างโดย vortex ด้านล่างก็หายไปนะคะดินแดนของความว่างคือเป็นเป็นสีฟ้าอ่อนแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเห็นเป็นอะไรบางคนเห็นเป็นสีเขียวนะคะแต่ที่นี่เหมือนกับไม่มีอะไรอยู่เลย There is a lot in it, but it's not normally available for people like us to see it until we're ready. จริงๆแล้วที่นี่มีอะไรอยู่เยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าเราอาจจะยังมองไม่เห็นอะไรจนกว่าเราจะพร้อมที่จะเห็นสิ่งต่างๆได้ So it appears as if this is some kind of huge energy field that's void of anything else in it. ในนี้นะคะก็คือมีเขาเรียกว่าเป็นสนามพลังงานขนาดใหญ่มากเลยนะคะที่อยู่ในนี้ And realize we have the sensation of moving at tremendous speed far into the distance in this void, upward. แล้วเราก็มีความรู้สึกนะเซนเซชันถึงพลังงานที่จะพาพวกเราขับเคลื่อนไปอีกไกลเลยนะคะขึ้นเหนือบ่อยขึ้นไป Or inward, if you want to look at it another way. หรือเราเหมือนกับเรามองเข้าไปข้างในนะคะก็จะพูดอีกแบบหนึ่ง And in the distance, you can see Satnam vanish. And then there's this little white light way in the distance we appear to be racing toward it. And as it comes towards us, it expands into this luminous white beach, goes as far as you can see it, curves around each end, way out there, which implies it's circling a huge circular round landmass. เราเห็นสัตว์น้ำเหมือนกับว่าพุ่งแล้วก็หายไปเลยนะคะแล้วเราก็เหมือนกับรีบแข่งตามสัตว์น้ำขึ้นไปแล้วเราจะเห็นเป็นจุดแสงไกลๆอยู่นะคะพอเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันเหมือนกับแสงก็เข้ามาหาเราเนี่ยเราก็เริ่มเห็นเป็นพื้นทรายกันนะคะเป็นชายหาดเป็นขาวๆขนาดใหญ่พอเรามองเข้าไปใกล้ก็คือใหญ่มากๆเลยกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะรอบๆดินแดนนั้นมหาใหญ่โตอยู่ To pass into the Atma plane, the realm of the Atma that you are, the first plane above the void, you must befriend or become familiar with Satnam. He's the guardian of the place, and he will pass you through if he sees that you are worthy of doing so. การที่จะผ่านดินแดนของแอตมาหรือดินแดนของสัตว์น้ำไปได้เนี่ยนะคะเราจะต้องได้รับการอนุญาตของสัตว์น้ำก่อนเพื่อให้ดูว่าเราจะสามารถผ่านต่อขึ้นไปได้ He's already done that, or we wouldn't be on this journey. ซึ่งพวกเราก็ได้ผ่านตรงนั้นมาแล้วนะคะไม่อย่างนั้นเราก็ออกเดินนี่กันแบบนี้ไม่ได้
True name, first manifestation you might see in a form that looks human that isn't, is Satnam. มันเรียกว่าเป็น true name หรือว่าเป็นชื่อแรกนะคะหรือว่าเป็น being แรกที่เกิดจากการ manifest กันนะคะก็คือสัตนาม And as he moves over the top of the jungle trees, which are glowing with this energy moving in the bark and the branches, they're crystalline like. There's these beautiful birds that fly out of the trees in this hue energy, this cobalt blue energy, this pale blue really. And they hover in front of us in rows, like a couple of dozen. ชักนำก็เหมือนกับข้ามไปอย่างต้นไม้ที่เป็นคริสตัลเหมือนเป็นต้นไม้อยู่รอบๆเกาะเนี่ยนะคะแล้วต้นไม้นี่ก็คือมีพลังงานส่งผ่านไปเรื่อยๆทั้งลำต้นทั้งใบไม้ก็คือเป็นพลังงานส่องแสงกระจายออกมานะคะแล้วก็มีนกก็ออกมาเป็นประมาณ20กว่าตัวนะคะบินออกมาเข้าแถวอยู่ You're not looking at birds that have physical DNA or molecules or atoms. They're made of the pure hue. นกที่เราเห็นไม่ได้มี DNA หรือโมเลกุลหรือใดๆเลยนะคะแต่เพราะเขาเป็นพลังงานฮิวบริสุทธิ์ If you want to call it a genetic formation, it isn't, but it's far beyond that. And what the Atma hovering above these birds can do is phenomenal. ที่เราเห็นเนี่ยเราอาจจะบอกว่ามันมีรูปแบบของจีเนติกอะไรอยู่นะคะแต่ว่าแอตมาที่อยู่เหนือร่างกายนกเนี่ยก็มีความสามารถอะไรมากกว่านั้นเยอะมาก What I mean by phenomenal is that they're foot-long bodies with long V-shaped split tails. And they have these rainbow-colored feathers, so beautiful, blended with millions of the colors of the rainbow. Big blue eyes, and they have two sets of wings, one above the other. And they appear to just be flying or floating. There's a glow around them, but it's the Atma running them above these forms that you should be looking at too. นกนี้นะคะเป็นสิ่งเหมือนกับเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะลำตัวทั้งหมดยาวประมาณ1 ฟุตนะคะแล้วหางยาวเหมือนกับเป็นรูปตัว B นะคะตรงปลายเนี่ยแล้วขนของเขาเป็นสีมันสีรุ้งที่เป็นสีแบบเป็นล้านสีรวมกันแล้วปีกเนี่ยเป็น2 ชั้นเหมือนปีกแมลงปอดวงตากลมโตนะคะแล้วก็เป็นพลังงานกลุ่มตัวพวกเขาอยู่เราควรจะมองไปที่แอดมาของนกเหล่านี้ด้วย You would be making a mistake if you think these are birds that should just be treated like animals. เราจะทำความผิดพลาดมากเลยนะคะถ้าเราคิดว่าพวกเขาเป็นนกแล้วเราปฏิบัติกับเขาเหมือนกับเป็นสัตว์ที่อยู่บนโลก They are master teachers. They work with Satnam. พวกเขาคือเป็น master teacher นะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับสัตว์นาม Here is this beautiful bird body that hovers there like a hummingbird that's speaking to you, has vocal cords, and it's the Atma running this that is communicating through them to you. นกนี้นะคะเขาก็เหมือนกับมีเส้นเสียงเหมือนพวกเราสามารถที่จะคุยกันได้นะคะพวกเขาบินกันอยู่นะคะแล้วก็พวกเขาคุยกับพวกเราคือคุยจากแอตมาผ่านมาทางแอตมาของพวกเรา You're going to find that these Atmas running these beautiful birds also run a human appearing body as master teachers in the Hue Expansion Ray Academy. แล้วเราก็ได้ค้นพบนะคะว่าแอตมาที่รันร่างกายนกต่างๆเหล่านี้เขาก็รันร่างกายที่เป็นลักษณะเหมือนคนแต่เป็นร่างกายทางพลังงานอยู่ที่ Hue Expansion Ray Academy ด้วย You might have figured this out on your own, but the point is, now that you know, you can take advantage of this. I don't mean selfishly, I mean you can ask them to instruct you and reveal who they are, a little higher up from Satnam's realm. วันใดวันหนึ่งเราอาจจะมารู้ตรงนี้เองก็ได้นะคะแต่ตอนนี้คือสิ่งที่สกอตบอกให้พวกเราเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะไปค้นหาคำตอบต่อแล้วก็ถามให้พวกเขามาช่วยแนะนำหรือมาช่วยสอนพวกเราต่อนะคะว่าเขาเป็นใครด้วย They also are male and female that you're going to find throughout creation. และพวกเขาเองก็มีทั้งเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายเพศผู้เพศเมียนะคะคือทุกอย่างทั้งสองเพศจะมีอยู่ทั่วไปในทุกการสร้างสรรค์ When we go up into the ocean of sound and light later in this journey, you're going to discover that the beings that are spherical and brilliant running around a center like a galaxy are masculine or feminine as well, by choice. เวลาที่เดี๋ยววันนี้นะคะเจอนี้เราก็จะไปยังดินแดนของ Sound and Light ด้วยเหมือนกันแล้วเราจะรู้ว่า Being ที่มีเหมือนกับกาแล็กซี่ลอยอยู่รอบๆเนี่ยนะคะก็เป็นทั้งหญิงและชายอยู่ที่ว่าจะเลือกเป็นแบบไหน Just makes the whole creation a lot more fun, doesn't it? Without the negative, it's wonderful. เป็นการสร้างสรรค์เพื่อทำให้การสร้างสรรค์นี้มันสนุกขึ้นถูกไหมคะ There's no negative nature up here in anything, masculine or feminine.
ไม่มีเรื่องของพลังงานลบใดๆเลยในการเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย And you have not brought any negative nature with you to be here. That's turned off with your sleeping body back on earth. และพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้กันนะคะเราก็ไม่ได้นำพลังงานลบใดๆมาเลยเพราะทุกอย่างถูกทิ้งไว้กับร่างกายทางที่โลก This is the method. This is the technique. This is the way we make progress and expand further into God realization by being in a place where there is no negative nature. นี่เป็นเทคนิคหรือเป็นวิธีการนะคะที่เราจะไม่เอาพลังงานความลบต่างๆขึ้นมากับเราในที่นี้นะคะ This rubs off on you, and you're going to bring this back down to the physical body you grew up with on earth, and it's going to move through it for your benefit and onward for the benefit of others. It's its nature. และการรู้ตรงนี้นะคะเราก็จะนำการรู้ตรงนี้กลับมายังร่างกายของเราบนโลกแล้วก็ส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆของเราแล้วก็สิ่งต่างๆรอบโลกนะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อทุกสรรพสิ่ง You're slowing down this journey a little bit to see every beautiful thing that we are confronted by, to appreciate it and be able to benefit with it, and then move on. เราจะใช้เวลากันสักนิดนึงนะคะในการที่เราจะเห็นสิ่งต่างๆที่เรากำลังเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อการเรียนรู้นะคะแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อ The first thing, you look down and find you have this body form about 36, male or female, perfect, flawless, beautiful. The Atma you are is hovering above it, and you want your toes to wiggle in this luminous diamond-like sand on this beach. So you look down and see your toes wiggling in this energy. สิ่งแรกนะคะเราแอดมาเรามองลงมายังร่างกายทางพลังงานของเรานะคะที่เป็นแสงสว่างไสวสวยงามนะคะเราเอาเท้าของเราจุ่มไปในทรายนั้นนะคะที่ลักษณะเป็นเหมือนเพชรกลมๆแวววาว So you reach down with this energy hand that looks like your body on earth, but perfect, about 36, just young adult kind of. And you look at it and it's these little round, radiant, glowing, diamond-like spherical crystal orbs. เราใช้มือของเราที่เป็นมือทางพลังงานนะคะกอบทรายขึ้นมานะแล้วก็มองทรายในมือของเราเหมือนกับเป็นเพชรเม็ดกลมๆนะคะแล้วก็มีแสง And then they dissolve into your energy hand, go up your smiling face, and right into the white core of your being, hovering there, looking down at yourself as a representation of a body. และพลังงานนี้ก็คือหายเข้าไปในมือทางพลังงานของเรานะคะแล้วส่งไปยังใบหน้าของเราที่กำลังยิ้มอยู่แล้วก็ส่งกลับไปยังที่ส่งขึ้นไปยังแอตมาตัวตนของเรานะคะแอตมาเราก็มองกลับไปยังร่างกายทางพลังงานของตัวเราเอง There is an unlimited supply of these little crystalline glowing things on that beach, but when it goes into you, you're taking back with you a little bit of the Atma realm, Satnam's realm. ที่นี่นะคะเม็ดทรายต่างๆพลังงานต่างๆเหล่านี้ไม่มีขีดจำกัดนะคะมีได้เยอะแยะมากมายแต่เมื่อเรานำประสบการณ์ของเรากลับมายังโลกนะคะก็คือการนำประสบการณ์ของดินแดนของแอตมากลับมายังตัวเราที่โลก Some of you somewhere might have thought or imagined or figured out that you could pick up that sand and it would go into your body, but at least if someone guides you through the process once, you can do it for yourself. เราสามารถที่จะคือถ้าเกิดว่ามีใครได้มาไกด์นำทางเรานะคะในการทำแบบนี้ครั้งต่อๆไปเราก็ทำเองได้ And then you're back up, hovering around the center of Turelian, moving over the top of these jungle trees, and immediately you see this long, snow-capped mountain range, blue stone mountains with white snow on them. แล้วเราก็คือมาลอยอยู่รอบๆทะเลอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือลอยเหนือต้นไม้ต่างๆแล้วมองไปไกลๆเราจะเห็นเป็นทิวเขาออกเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็มีหิมะปกคลุมยอดเขาอยู่ You look down and see this fountain. We've been through this before, 15 feet in diameter, scalloped white stone edges, statue of Satnam, a white golden shaft of light coming down it, filling this bowl through his palms at the sides, glowing, falling down the sides, a round white marble seat surrounding the outside of it. เราก็คือตอนนี้เราก็คือมาเห็นน้ำพุนะคะที่มีขนาดประมาณ15 ฟุตรอบๆกระถางน้ำพุเป็นเหมือนกับเป็นรูปหอยนะคะแล้วก็น้ำเนี่ยก็คือมีรูปปั้นของซัดนามมีแสงส่องผ่านมายังซัดนามนะคะผ่านไปยังมือของซัดนามแล้วก็ผ่านไปยังกระถางน้ำพุแล้วน้ำนี่ก็คือไหลออกมาเหมือนกับเป็นแม่น้ำ12 สายไปยังม้าหินนะคะ12 ตัวที่อยู่ล้อมรอบกระถางน้ำพุนี้ You look to this outer edge of this 100-foot wide white stone floor that the fountain is coming out of. It's a botanical garden in 7 widening concentric circles and a brown moss-covered path at the end of that 100-foot white marble floor.
and Satnam is walking in his bare feet up the path and waving you on. เอ่อรอบกระถางน้ำพุเนี่ยก็คือเหมือนเป็นฐานนะประมาณ100 ฟุตแล้วรอบๆฐานน้ำพุจะเป็นเหมือนดอกไม้เป็นสีต่างๆเป็น7เส้นเขาเรียก7 แถบอะนะคะแล้วรอบไอ้ดอกไม้สีต่างๆเนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนมอสเป็นทางเดินนะคะแล้วสัตว์น้ำก็เดินนำเราไปแล้วก็เรียกพวกเราไป Then he just levitates in the air. The spherical Atma is hovering above this form, and he moves quickly towards this palatial estate that's built like a crystalline palace along the base of this mountain. And we're walking up these huge, foot-thick, golden glowing steps that lead through two great big pillars into an inner sanctuary. แล้วสัตว์น้ำก็คือเหมือนกับลอยคือแอตมาแล้วก็ร่างกายของเขาก็คือลอยนำพวกเราไปนะคะไปยังเหมือนกับเป็นพาเลสที่ทำมาจากคริสตัลนะคะแล้วบันไดของพาเลสที่เป็นขั้นๆนะคือแต่ละขั้นเนี่ยกว้างก็ใหญ่ประมาณ1 ฟุตนะคะแล้วพอเราขึ้นบันไดไปเราก็จะเห็นมันคล้ายๆเป็นเสาโรมันพาก็ยังไปในสถานที่ด้านใน And then, before we enter it, we go up into the atmosphere. This is beautiful blue atmosphere. There's no planets or moons or suns or stars here because everything produces its own light. The ground, the grass, the trees, the birds, the atmosphere, everything is luminous here. ก่อนที่เราจะเข้าไปในตัววังตัวนี้นะคะเราก็มองไปที่ความว่างที่อยู่รอบๆพวกเรานะคะเหมือนอากาศนะซึ่งที่นี่ไม่มีดวงจันทร์ไม่มีดวงดาวไม่มีพระอาทิตย์ใดๆนะคะทุกอย่างที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้มีแสงในตัวเอง And we move over the top of this mountain range, and then you look into the distance, and you're startled to see that there are huge continent-sized land masses with oceans between them you can see spread out into the distance. And there are different types of animals all over these different land masses. And there are beings hovering above them, running and experiencing what it's like to be these different animal consciousnesses that are a higher form of DNA, like human, but not human. เราลอยกันไปเหนือบนยอดเขาแนวเขาที่เป็นยาวๆไปนี่นะคะแล้วเรามองลงมานะคะเราก็จะเห็นเหมือนเป็นเกาะอยู่ในก็คืออยู่ในน้ำเนี่ยนะคะแล้วในนั้นน่ะก็คือจะมีกับสัตว์ต่างๆที่เขามาทดลองเป็นลักษณะสัตว์ต่างๆแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขา Now I'm going to show you something. แล้วสก็อตจะแสดง I'm hovering up beside Satnam, สก็อตลอยมาอยู่ข้างสนาม and then Starlight, my cat, who's about a foot and a half long, moves up beside me, and his tail's glowing like Etta and Din can do, or Dren's, but he looks like a cat. That's Starlight. แล้วก็ Starlight นะคะแมวของสกอตนะคะคือความยาวประมาณ1 ฟุตนะคะก็ลอยมาอยู่ข้างๆสกอตเนาะแล้วก็หางก็คือแบบเขาเรียกอะไรหางใสๆเป็นแสงเหมือนของเอท่าแอนเดนนะคะนั่นแหละก็คือแมวของสกอตค่ะ Then he wraps himself around my shoulders. He's an energy body too. The Atma's hovering above him. แล้วเขาก็ใช้หางของเขานะคะก็คือกอดรัดตรงไหล่ของสกอตเนี่ยนะคะรอบๆไหล่ก็มีแอตมาอยู่เหนือร่างกายของ Starlight But he's talking with you with a medium, mellow male voice. He's speaking with all of you. It's the Atma he is hovering above the form he's showing you. And he's going to show you something. He's going to hover out in the atmosphere, and there's an eagle coming down and flapping its wings in position, holding the air. He's going up above this eagle. The Atma that's running it is moving over, and he's going up, and that Atma is running his Dren body, his cat body, I mean, and then he's running the eagle body, and he's flying it around through the air, and he has this experience of what it is to respect the Atmas that run animal bodies. Human bodies are animal bodies too, if you look at it. ซึ่งStarlight เนี่ยจะทำให้พวกเราดูเนี่ยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกับมีนกอินทรีเนี่ยนะคะบินผ่านมาเนาะแล้วก็ Starlight เนี่ยก็คือเป็นแอตมานะเข้าไปเป็นนกอินทรีตัวนี้แล้วก็บินนะคะมีประสบการณ์ก็คือบินไปเพราะว่าเราสามารถจะทดลองเป็นสิ่งต่างๆได้แม้แต่คนบนโลกเองเราก็สามารถมีประสบการณ์เป็นสัตว์ได้เพื่อในการเรียนรู้การเคารพในทุกสรรพสิ่ง Now, you watch the Atma that was Starlight move away from the eagle body. The other one goes back to his little cat body. And the other being continues running the eagle. And then there's a human being, about 20 years old, a male, very handsome, beautiful silken gown. He's walking down this path. And Starlight goes down, the Atma,
steps aside from his cat body. There's an Atma above the human body. They swap places, and Starlight, the being, is running a human body here, and that guy's running the cat body. Pretty amazing stuff to experience. You can do this in a place where there's no negative nature. แล้วเราจะเห็นนกอินทรีตัวนี้นะคะเมื่อกี้ที่สตาร์ไว้ไปเป็นแอดมารันนกอินทรีนี้แล้วนกอินทรีนี้ก็คือเราก็เหมือนกับสตาร์ไว้ก็เอาแอดมาตัวเองกลับมาที่ตัวเองนะคะแล้วนกอินทรีแอดมากับนกอินทรีก็กลับไปเป็นนกอินทรีเหมือนเดิมแล้วไปบินต่อแล้วอีกทีหนึ่งเราจะมาเห็นเป็นผู้ชายลักษณะอายุ20 ปีนะคะหล่อเหลาเลยนะคะแล้วก็มีแอดมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาแล้วสตาร์ไลท์เองเนี่ยก็คือแอดมาเนี่ยลอยมาที่ร่างกายของผู้ชายคนนี้นะถ้าแอดมาของผู้ชายคนนี้ก็คือถอยออกไปแล้วให้แอดตาให้สตาร์ไลท์เนี่ยมารันร่างกายที่เป็นคนนี้แทนนะคะพอเสร็จแล้วเขาก็กลับกันอย่างเงี้ยค่ะผู้ชายก็กลับไปเป็นอาวัตมารันร่างกายอย่างหนึ่งเอต้าก็กลับไปสตาร์ไลท์ก็กลับไปเป็นสตาร์ไลท์เหมือนเดิม This subject of what animals are and can you take whoever they are when the body dies to this place? The answer is yes. And it's because this was brought up by a number of you that we are experiencing this now to show you just one small fraction of what's available in the Atma plane to explore and experience if you're aware of it. การทำแบบนี้คือเราทำแบบนี้ได้เฉพาะในที่ดินแดนแห่งนี้ที่ดินแดนที่ไม่มีพลังงานลบใดๆนะคะทีนี้คำถามว่าเวลาที่สัตว์ของเราตายเนี่ยสามารถจะมาที่นี่ได้มาได้แล้วทำแบบนี้ได้เพื่อการเรียนรู้นะคะสิ่งที่เราได้มีการเรียนรู้ตอนนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆถึงสิ่งที่พวกเราสามารถทำได้ในดินแดนของแอดมานี้ Now we're leaving this behind, and you find that we're all walking up these golden steps through these pillars into this huge, big dome, into a huge arena. There's a throne chair sitting up there. It's made of blue stone with gold laced in it. But Satnam doesn't sit in it. I've never seen him sit in it. เรากลับไปที่ลักษณะที่เป็นเหมือนวังค่ะเราขึ้นบันไดไปนะคะแล้วเราเข้าไปด้านในเนี่ยเป็นเหมือนกระโดมใหญ่ๆแล้วก็มีเหมือนเก้าอี้ที่เป็นบัลลังก์กันนะคะออกไปเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นขอบทองซึ่งซัดน้ำไม่เคยนั่งบนเก้าอี้บัลลังก์นี้ Actually, that's not quite correct. I did see him sitting in it once, but only because I needed the experience. And then he did away with that nonsense. จริงๆแล้วสกอตเองบอกว่าเคยเห็นซัดน้ำนั่งนี่1 ครั้งนะคะเพราะว่าสกอตเองอยากเห็นอยากมีประสบการณ์ว่าเห็นซัดน้ำนั่งนะคะแล้วซัดน้ำก็นั่งให้ดูแล้วก็ออกมานะคะ There's huge, transparent blue, light blue glass windows, and you can see mountains in the distance on the other side of them. In the background behind this chair in a curve, and to the left there's a long, wide hallway that goes down 1,000 feet, and at the end you can see a white leather-like chair sitting at the end of it. เอ่อที่ด้านหลังของเหมือนกับวังนะคะมันก็จะเป็นเหมือนเป็นกระจกใสๆซึ่งทำให้เราเห็นทิวเขาแนวเขาด้านหลังนะคะส่วนอีกด้านฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นทางเดินที่ไปไกลๆเป็นทางเดินห้องใหญ่ๆนะคะแล้วก็โดนปลายห้องเนี่ยตรงสุดห้องเนี่ยเป็นเก้าอี้สีขาวเก้าอี้หนังสีขาววางอยู่ One by one, Satnam is escorting us down this hallway. You can fit 4 people side by side walking down it, maybe more. And on the left wall, the whole wall is like a big LCD computer screen. And through it, you can see the different levels of the dimensions and the galaxies in them in all the lower worlds, including the void, because this is the function of this wall in that palace. ในทางเดินที่เราเดินไปเนี่ยค่ะอาจจะเดินได้แบบข้างละ4 คนอะไรประมาณแบบนั้นนะคะให้เราเดินเข้าไปทีนี้ด้านผนังด้านหนึ่งของด้านฝั่งซ้ายนะคะเป็นเหมือนกับเป็นจอ LCD จอใหญ่ๆนะคะซึ่งในจอตรงนั้นเนี่ยจะปรากฏภาพเป็นเหมือนกับดวงดาวกาแล็กซี่ต่างๆนะคะทุกมิติเลยนะคะทั้ง lower world แล้วก็คือจะสามารถเห็นได้มันเต็มผนังฝั่งนี้ไปหมดเลย Satnam is the one that operates this. He's just showing you how it works. You don't attempt to run it yourself. This is his job. Anyway, he wants you one at a time to go down to this chair, and it's in an oval room with a big crystal blue glass top, and there's a white golden light coming down in this chair. One at a time, go in, sit in the chair, and then you disappear upward. The next person sits in it, disappears upward. Perry goes into it, sits in it, and disappears upward. I do the same. Everyone on this journey. Shantial, Tonaltial, Don Tam, and Lam Tam, they're all doing it too.
ในจอภาพนี้ก็คือเป็นงานของซัตนามนะคะเราก็ไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่รู้เอาไว้นะคะทีนี้เราจะเดินไปยังเก้าอี้นะคะซึ่งอยู่ในห้องที่เป็นรูปวงรีนะคะแล้วเหนือเก้าอี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นโดมบอกเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีแสงส่องลงมาซัตนามบอกให้พวกเราแต่ละคนเนี่ยขึ้นไปเข้าไปนั่งในเก้าอี้เนี่ยทีละคนทีละคนนะคะทุกคนก็เข้าไปนั่งพอเข้าไปนั่งปุ๊บก็หายเข้าไปในลำแสงที่ส่องมาจากด้านบนนะแพรรี่ไปก็หายไปสกอตเข้าไปนั่งปุ๊บก็ตัวเองก็หายเข้าไปในลำแสงนี้ ชอนทิวทูเนอร์ทิวดอนเทียมรันเทียมเราทุกคนก็นั่งเก้าอี้ทีละคนแล้วก็ขึ้นไปกับแสงนั้น And Starlight, who you see is on my shoulders, we're best friends, of course. He flies through the air and goes, sits in the chair and goes up too. There's the Atma above that cat body, though. Remember that. แล้วเอธานะคะซึ่งเป็นเพื่อนรักของสกอตเนี่ยนะคะก็เข้าไปบนก็ไปนั่งบนเก้าอี้นี้นะคะแล้วก็ขึ้นหายไปกับแสงนี้เหมือนกัน Then you see Master Ramu sit down in it and go up. And then you see Opelum sit down in it and go up. เราเห็นมาสเตอร์รามูนะคะนั่งลงบนเก้าอี้นี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนมาสเตอร์โอเปรังก็นั่งแล้วก็ขึ้นไปลำแสงข้างบน And then you see Etta and Din fly down there with their tails glowing. They sit in it together and upward they go. แล้วเอธาเด่นนะคะเขาก็บินไปนั่งบนทั้งคู่นะบินไปนั่งบนเก้าอี้นี้นะคะก็ขึ้นไปกับบนแสงนี้เหมือนกัน And then you see us hovering up in space, up in the atmosphere of the Atma realm. And up above us, right above us, is an opening, whirling clockwise. And there are little blue stars forming a vortex opening. On the other side of it, you can see floating in a brilliant blue, cobalt blue atmosphere, this huge floating circular landmass with an even brighter white beach around it. No stars, no planets, no moons, no suns, just this floating landmass. พวกเราพอขึ้นจากเก้าอี้นี้ไปใช่ไหมเราก็ไปอยู่ในความดินแดนของความอยู่ในความว่างเหนือดินแดนของซัดน้ำขึ้นไปนะคะแล้วไกลๆเราจะเห็นเป็นจุดเหมือนกับเป็นพลังงานกลมๆสีน้ำเงินอยู่นะคะพอเราเข้าไปใกล้เราก็จะเห็นเป็นดินแดนใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะคะแล้วก็นี่แหละแล้วก็มีหาดทรายล้อมรอบอยู่นะคะ And then we find ourselves on the other side of this opening, looking down. You can see Satnam's palace along the base of the snow-capped mountain range, the fountain further east, and the concentric circles of garden around it, and then it closes off and vanishes. คือที่เราเห็นเป็นจุดสีน้ำเงินตรงนั้นนะก็คือประตูบอร์เท็กซ์มันปรากฏขึ้นมานะคะพอเรามองมาด้านล่างเนี่ยดินแดนของซัดน้ำที่เห็นเป็นน้ำพุที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกอะไรต่างๆเหล่านี้ดินแดนนี้ก็ค่อยหายไป And we took this time to explore certain aspects of Satnam's realm because you need to respect it on your way up to the Hue Expansionary Academy. วันนี้นะคะเราใช้เวลาในการเรียนรู้และอยู่ที่ดินแดนของซัดน้ำนะคะเพื่อเรียนรู้ในการที่เราจะเข้ารบกันนะคะก่อนที่จะไปที่ดินแดน Hill Expansion Ray Academy If you want to know what the pass key, the secret word is to get into the higher worlds, I can tell you that is a sincere Hue. Hue, the doors open. ถ้าเราอยากรู้นะคะว่าพาสเวิร์ดหรือกุญแจความลับอะไรต่างๆที่จะขึ้นมาที่นี่ได้นะคะก็คือเราต้องขึ้นมาด้วยความจริงใจแล้วก็เชื่อมต่อกับฮิวนั่นเอง And you see your feet wiggling in this even brighter white sand on the shore. There's nothing but this huge, brilliant blue atmosphere around us. And in it is this subtle white golden light, the hue itself, supporting this entire plane, this special dimension between the sixth realm and the top of Satnam's realm. ตอนนี้นะคะเราก็คือเท้าเราเนี่ยบรรจุบนที่ทรายอยู่แล้วในดินแดนระหว่างมิติที่5กับมิติที่6เนี่ยนะคะแล้วเราก็เห็นเหมือนกับเป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาลและความว่างของท้องฟ้าเนี่ยเป็นเหมือนสีฟ้าอ่อนแล้วรอบนอกก็คือเป็นแสงสีขาวทองนะคะคลุมเป็นพลังงานที่คอยซัพพอร์ตอยู่ที่นี่อยู่ในดินแดนของซัดนาม Your bare feet that look like feet are enjoying this warmth and coolness at the same time. And some of these little diamond-like things go up your legs through your smiling face as you look up and into the white core of your being. Goes out through the layers and makes it all a little brighter. ตอนนี้นะเท้าของเราที่เป็นเท้าเปล่าเป็นเท้าพลังงานเนี่ยนะคะก็คือพจากเหมือนกับเม็ดทรายที่เป็นเม็ดสว่างเป็นเพชรสว่างไสวเนี่ยก็วิ่งขึ้นมาอย่างหน้าของเรานะคะแล้วเราก็ยิ้มแล้วส่งไปที่ core energy ที่แอตมาของเราแล้วหยดน้ำของพวกเราเนี่ยก็คือสว่างขึ้นนะคะหมดเลย Beings called silent mentors, which are just now beginning to be introduced even to the Galactic Alliance,
are the ones that maintain and help to maintain, along with me and others, these places, these land masses, because it is beings that create them, implement them, they're responsible for sustaining them, and this is an eternal thing. You can't give up your responsibility. When you create something in the upper worlds, you have to man it, you have to carry it out. Silent Mentors นะคะก็เป็น being หนึ่งนะคะที่ช่วย maintain สิ่งต่างๆให้มันดำรงอยู่ได้นะคะและ Silent Mentors เองก็เป็นผู้ที่ช่วย Scott แล้วก็ being ต่างๆในการสร้าง Huge Expansion Ray Academy ขึ้นมาสร้างแล้วให้ดำรงอยู่แล้วก็คือทำงานต่อไปเมื่อเราได้มีการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆอยู่กันที่ Huge Expansion Ray Academy ที่ Upper World แล้วมันจะเป็นความรับผิดชอบตลอดกาลนะคะ When you look behind you out in that blue atmosphere, there are three beings hovering there above Ambassador Trellian, who seems to be standing out in water, but it's not water. There's the big Atma that he is, and then there's these three bigger Atmas, 4 times bigger than him, 4 times bigger than us, hovering there. เราหันไปมองด้านหลังนะคะเราเห็น Ambassador Tolarian ที่อยู่เหมือนกับอยู่ในน้ำแต่ที่นั่นไม่ใช่เป็นน้ำนะคะเป็นพลังงานเราจะเห็น Being 3 คนที่ลอยอยู่เหนือ Ambassador Tolarian ซึ่ง Atma ของ Being ทั้ง3 คนเนี่ยใหญ่กว่าใหญ่กว่า Atma ของ Tolarian นะคะ4 เท่าแล้วก็ใหญ่กว่าพวกเรา4 เท่าด้วยเหมือนกัน This light that surrounds this landmass makes a sound, a pure source sound. Sounds like millions of men and women's voices, but even higher, singing the hue and all these beautiful harmonies. You can't even describe it in human words. เสียงที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้ที่ Huge Expansion Ray Academy เนี่ยนะคะเป็นเสียงแสงมันมีเสียงของเป็นในแสงมีเสียงเหมือนกับเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นล้านคนนะคะอย่างไพเราะประสานเสียงกันซึ่งส่งมาจากดินแดนที่อยู่เหนือจากที่นี่ลงมาอีก The Atmas, they are 4 times wider in diameter than us. แอตมาของพวกเขาเนี่ยถ้าเกิดเราเรียกว่าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ของพวกเรานะคะ They're showing us a human-like body, each with a different colored gown on just above their bare ankles, male and female. There's 2 males and 1 female in the center, and they have these long hair to their shoulders, different colored hair, but no facial features. When you look into the white light around their face, you see different levels of galaxies, the void, Satnam's realm, the Atma, the Hue Expansion Ray Academy. You see the ocean of sound and light above. You see all the dimensions below. แอตมาของทั้งของคาเรนเมนเทอร์ทั้ง3 คนนะคะจะเป็นผู้ชาย2 คนผู้หญิง1 คนโดยที่ผู้หญิงอยู่ตรงกลางนะคะเขาใส่ชุดกราวกรอมเท้าเปล่าเปลือยของเขานะคะแล้วก็มีผมที่เป็นสีต่างกันนะคะประบ่าและใบหน้าของพวกเขาทั้ง3 คนนะเราก็จะเห็นเหมือนเป็นดินแดนของซัตนามเห็นโฟยแล้วก็เห็นดินแดนไลท์แอนด์ซาวนะคะแล้วก็เห็นที่โลเวอร์เวิลด์ต่างๆอยู่บนใบหน้าของพวกเขา There are twice as many teardrop layers of color to an even brighter outer golden layer around them. แล้วก็หยดน้ำของพวกเขามีมากกว่าพวกเรา2 เท่าอยู่ในแถบสีที่เป็น2 เท่าของพวกเรานะคะโดยที่รอบๆก็คือมีแสงสีขาวทอคลุมอยู่รอบๆแอตมาของพวกเขา They look like the much deeper number of layers you find in the ancient one or prime creator or source itself, hovering on a white island surrounded by a galaxy of beings. ซึ่งแอตมาของพวกเขาดูลักษณะคล้ายๆกับ Prime Creator นะคะเพราะว่าPrime Creator ที่เป็นแอตมาที่ลอยอยู่เหนือเหมือนกับเกาะที่อยู่สีขาวตรงกลางนะคะ Understand this. Galaxies were patterned and created in the image of Source. กาแล็กซี่ต่างๆนะคะถูกสร้างขึ้นมาลักษณะเดียวกับเหมือนกับการดำรงอยู่ของซอร์สและวิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆเนี่ยนะคะ As above, so below. คือข้างบนก็เหมือนกับข้างล่างข้างล่างก็เหมือนกับข้างบน It also works the other way, as below, so above. มันก็คือเมื่อกี้นะจากข้างบนเหมือนข้างล่างข้างล่างเหมือนข้างบน Because the one power is in all of the planes, supporting it all in the one eternal moment. เพราะพลังงานอันยิ่งใหญ่พลังงานนี้นะคะก็คืออยู่ในทุกที่เลยนะคะ We are experiencing 3 silent mentors because this is the place, the Hue Expansion Ray Academy, where we can interact with them. เราตอนนี้คือได้เจอกับ Spirit Mentor 3 คนนะคะเป็นที่ที่เราสามารถที่จะร่วมสร้างหรืออะไรครับพูดคุยร่วมสร้างกับพวกเขาได้ They will not interact with you personally below this level, not even in Satnam's realm.
พวกเขาจะไม่เข้ามาเขาเรียกว่ามาทักทายหรือมาเจอกับพวกเรานะคะอยู่ที่ lower world อะค่ะรวมถึงสัตว์น้ำด้วยนะ This is the first time such beings are having a place to interact with master teachers who would have, I would say, more of a regard for individual Atma's development, whereas they've had none because that's not been their purpose for existing. It's been to run and maintain the whole multidimensional creation. ที่นี่นะคะดินแดนแห่งนี้เป็นที่แรกนะคะที่ Silent Mentors มาทำงานร่วมกับ Master Being ต่างๆเพื่อในการเรียนรู้และการวิวัฒน์และในการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งก่อนหน้านี้หน้าที่ของ Silent Mentors จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Master Being ใดๆเลย Then you find yourselves in a circle around Terrellian, all of us, and three silent mentors hovering above this circle, looking down on six snow-covered mountain peaks in a circle around a circular white island, white luminous island with a blue-green lake around it. แล้วเราตอนนี้นะคะเราก็มาลอยอยู่รอบๆทอร์เรียนเป็นวงกลมนะคะโดยมี Silent Mentor ทั้ง3 คนเนี่ยลอยอยู่เหนือพวกเราอีกทีหนึ่งนะคะเหนือทอร์เรียนขึ้นไปลอยอยู่เหนือดินภูเขา6 ลูกนะคะที่ตรงกลางภูเขา6 ลูกเนี่ยเป็นเกาะสีขาวนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นทะเลสาบสีเขียวน้ำเงินล้อมรอบเกาะอยู่ In the center of that white island is a 4-foot high rectangular pedestal made of a blue stone with gold laced through it. And curved edges, and up above is this 4-foot in diameter blue glass-like sphere. It has a little cobalt blue star radiant in the center of it, and a shaft of white golden light coming down into it from above. แล้วในเกาะกลางสีขาวที่ในภูเขา6 ลูกนี้นะคะมันจะเป็นแท่นเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะกว้างสูงประมาณ4 ฟุตนะคะออกเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นแถบสีทองนะคะแล้วเหนือแท่นนี้ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเป็นลูกคริสตัลทรงกลมๆสีน้ำเงินและด้านในก็จะเป็นลูกเล็กๆเป็นโคบอลต์สีน้ำเงินแล้วก็มีแสงส่งผ่านตรงมายังลูกข้างในนี้ And I'm encouraging you all to look out on the horizon and turn and look in every direction in a big circle. And you'll see this white luminous beach circles this massive landmass and goes clear around in a circle and comes all the way back. ก็อยากให้พวกเราเนี่ยมองไปให้สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะมองไปที่ชายหาดแล้วมองไปรอบๆนะคะเราจะเห็นมองไปรอบจนให้ครบรอบนะคะเราจะเห็นดินแดนเนี้ยก็คือมีหาดทรายเนี่ยล้อมรอบอย่างใหญ่โตมโหฬารเลย You can hear the thin high note of what sounds like a flute playing this incredibly beautiful melody, coming down through this energy into the Hue Expansion Ray Academy, and it makes you desire to go up and find the source. เราจะได้ยินเสียงฟลุตที่เป็นเสียงที่ไพเราะนะคะอยู่จากด้านบนลงมาอย่าง Hue Expansion Ray Academy คือเสียงนี้มันดึงดูดพวกเราอยากให้เราไปหาพระผู้สร้าง Then you look to the western mountain out towards the coast, and you see at the base of this Hue glass-like administration tower, it's blue transparent glass like that sphere. There's an oval sphere administration area 2/3 the way up, then it goes to a minaret point. There's a white golden light coming down into it, filling a fountain in that administration area. เรามองไปทางฝั่งตะวันตกของดินแดนที่ Hill Expansion Ray Academy นี่นะคะเราจะเห็นเป็นอาคารนะเป็นอาคารกระจกสีน้ำเงินและในอาคารนะมันจะมีเหมือนเป็นรูปวงรีสูงประมาณ2/3ของอาคารแล้วมีน้ำพุอยู่ตรงนั้นนะคะและด้านยอดปลายของอาคารที่เป็นยอดแหลมก็จะมีแสงสีขาวทองส่งตรงไปยังน้ำพุนี้ Inside where the fountain is on a golden quartz-like floor. Kind of looks like marble stone, but it's like golden glowing. And then there's 3 concentric widening circles of seats, and there's hundreds of master teachers standing in a circle, male and female, participating and observing what we're doing. ที่ใต้ฐานน้ำพุนี้นะคะที่ฐานของน้ำพุเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นพื้นหินสีขาวแต่ก็คือเป็นแสงสีทองส่องออกมานะคะแล้วรอบๆฐานตรงเนี้ยมันก็คือจะเป็นเก้าอี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นวงกลม3 วงนะคะแล้วนั้นก็คือจะมีมาสเตอร์ทีเชอร์อยู่100 คนเนี่ยยืนอยู่ It's quite large in this tower, you know. We can all fit in a circle easily, hovering in the air around this shaft of golden white light that's coming down into this fountain, filling it like it's water and dropping down the edge and disappearing down the shaft of the tower.
ที่นี่นะคะ ห้องนี้ก็คือใหญ่มากเลยนะคะ แล้วแสงที่ส่งตรงมาอย่างน้ำพุนะพวกเราสามารถจะเข้าไปอยู่ในนั้นได้เพราะด้วยใหญ่มากนะคะ แสงนี้ก็ส่งตรงมาอย่างน้ำพุแล้วก็ส่งออกไปยังตัวอาคารก็ออกไปด้านนอกออกไปยังตัวอาคารทั่วตัวอาคารนะคะ You are here, far beyond, far above the worlds of time and space and matter. They're way below the void. เราอยู่ที่นี่นะคะ เราอยู่ห่างไกลมากๆนะคะ จากดินแดนที่เราเรียกว่าระยะทางและการเวลา แล้วก็อยู่ไกลมาจากดินแดนของความว่างขึ้นมาอีกเยอะเลย There is no negative nature here. None of you brought any with you. That's impossible. It cannot penetrate the void. It stays in the lower worlds. ที่นี่เราทุกคนไม่ได้เอาพลังงานลบใดๆมาเลยนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเอาข้ามดินแดนของความว่างนี้ขึ้นมา เราทิ้งพลังงานลบเรื่องลบต่างๆของเราไว้ที่ร่างกายที่โลก Consider that you're floating in eternity here. ตอนนี้นะคะมันเหมือนกับว่าเรากำลังเคลื่อนไหวไปในพลังงานของความเป็นอมตะ And we can go up the shaft of light coming down this fountain, but we're going to go another direction to get up into the ocean of sound and light, source, prime creator. We find ourselves hovering above that crystal star, that blue star and that spherical crystal on that island in the valley in between the 6 snow-covered mountain peaks. เราสามารถจะขึ้นไปกับลำแสงนี้เพื่อไปหาพระผู้สร้างได้ แต่วันนี้เราจะไม่ไปด้วยวิธีนี้นะคะ เราจะไปยังลูกโคบอลอะค่ะลูกวงกลมที่อยู่ในวงกลมใหญ่ตรงนั้นนะคะเราจะไปที่อยู่ในตรงกลางระหว่างภูเขา6 ลูก เราจะไปหาซอสกันทางนี้ And we're going to move down and go under the lake, the blue-green lake that surrounds it. And then we find ourselves in a huge oval chamber down inside the hollowed-out interior of the U Expansion Ray Academy. แต่ตอนนี้นะคะเราจะลงไปใต้ลูกบอลกลมๆนี้ก่อนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นห้องเป็นรูปวงรีขนาดใหญ่นะคะ What you see down on this floor are 12 white leather-like chairs. There's a shaft of white golden light coming down from above, and it's going down into, it looks like a floating sphere with a little blue star in it, but it's around the outside of it are 12 silent mentors, and I'll describe what they are doing. เมื่อกี้ที่เราเห็นลูกคอบอลที่ลอยอยู่นะคะนี่เราลงมาเหมือนกับข้างใต้ที่เกาะตรงนี้นะคะ เป็นห้องขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีแสงส่องตรงลงมาตรงกลาง แล้วก็จะเป็นเหมือนกับมีลูกกลมๆโคบอลอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้หนัง12 ตัวแล้วรอบๆข้างนอกเนี่ยจะมี silent mentors อยู่12 คน Ambassador Trellian is hovering the Atma in the spherical form, and the body is showing you in the middle of this wide golden light. I'm standing in it, Ramu's standing in it, Pelham's standing in it, Et and Did are standing in it. And all we're doing is you're looking out at these 12 people in single different colored gowns, alternating male and female, the long hair to their shoulders, the white face that has no features, and above them, the Atma they are, 4 times bigger than us, twice as many teardrops, and they're simply interacting between that shaft of light through us. We're all sitting in these chairs. And then there's another circle of chairs that appear behind the first set. Everybody has a seat. เราอยู่ในลำแสงนี้นะคะทอร์เรียนอยู่ในลำแสงนี้มาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเปรัมเอธาเดนสกอตเองก็อยู่ในแสงนี้นะคะ แล้วด้านนอกที่เราเห็นเป็น Silent Mentor 12 คนนะก็คือใส่ชุดสีกราวต่างกันนะคะชุดกราวของเขาว่าสีต่างกัน แล้วหน้าก็คือเป็นกาแล็กซี่ต่างๆนะคะ แล้วก็ผมสีทองป่าแล้วทั้งหมดก็คือส่งลำแสงมานะคะ ซึ่งพวกเราทุกคนนั่งบนเก้าอี้นี้12 ตัว แต่ว่าเราจะเห็นเก้าอี้อีกเซตหนึ่งขึ้นมาเพิ่มให้นะคะ คือพวกเราทุกคนจะได้นั่งบนเก้าอี้สีขาวในนี้ทั้งหมด แล้วก็มีแสงจาก Silent Mentor ส่องตรงมาให้พวกเราทุกคน So you find yourself sitting in one of these seats, and there's a little shaft of golden white light that comes down into each one from the ceiling in a big couple of circles around the big shaft where the master teachers are hovering. เราก็เห็นเป็นลำแสงเนี่ยนะคะ ก็คือส่งตรงมาอย่างเก้าอี้แต่ละตัวนะคะ ก็คือส่งตรงมาทุกที่ Now all that's happening is there's a little beam of energy coming from the white face of each of these master teachers, these silent mentors, and it's passing through the physical form that looks like you. It's passing through the Atma hovering above it,
and is connecting to the masters in the beam of light in the center of the chamber. ก็อนุญาตอธิบายใหม่นะคะว่า Silent Mentor ในหยดน้ำมันก็คือมีขนาด2เท่าของพวกเราแล้วแถบสีก็ใหญ่กว่าพวกเรา Atma ใหญ่กว่าเรา4เท่านะคะแล้วเราจะเห็นแสงจากหน้าของ Silent Mentor ทั้งหมดส่งตรงมายังร่างกายทางพลังงานของเราแล้วก็รวมกับพลังงานแสงสีขาวทองที่อยู่ตรงกลางของเก้าอี้ที่อยู่ล้อมรอบ The silent mentors who help maintain the Hue Expansion Ray Academy actually help keep it floating in this brighter hue, this cobalt blue light, are interacting with us in ways they've never interacted with master teachers or students or anybody else before. They're doing something constructive, something new. So don't ask me to describe it for you because it's your experience. Silent Mentors นะคะก็คือจริงๆแล้วเป็น being ที่ช่วยในการ maintain สิ่งที่เราสร้างสรรค์และทำให้ดำรงอยู่ต่อได้นะคะที่นี่เป็นที่แรกและเป็นครั้งแรกนะคะที่ Silent Mentor เราเรียกว่ามาทำงานร่วมกับพวกเราทั้งคู่คนที่อยู่กันที่ Hue Expansion Ray Academy และกับ Master Being ต่างๆไม่ต้องถามสกอตนะคะว่าสิ่งที่ Master Silent Mentor ทำกับพวกเราอยู่นี่คืออะไรเพราะทุกอย่างจะเป็นประสบการณ์ตรงของแต่ละคนที่แต่ละคนเขาควรจะต้องรู้ด้วยตัวเอง And then all of you are moving up and inside this shaft of light, below and around where Terrellian is. And then we're moving up through this shaft of light, the central shaft of light in the center of this huge hollowed out interior. แล้วเราทุกคนนะคะเราก็เข้าไปอยู่ในแสงเนี่ยที่เป็นอยู่ตรงกลางในห้องตรงนี้นะคะรวมถึงทอร์เรียนแล้วทุกคนก็เข้าไปในแสงนี้ And we're moving up in a gentle spiral upward, up this tunnel of light. And then we come to a place which is what I call Agam Purusha's realm, which is a being that manages the raw power from the ocean of sound and light, generates it down to supply the lower worlds. แล้วเราก็เข้าไปลำแสงนี้เราก็เคลื่อนตัวกันอย่างช้าๆเหมือนเป็นสไปรัลทุกคนเหมือนเป็นวงขึ้นไปนะคะแล้วเราก็จะไปเจอกับอากามปุโรชาเป็นผู้ที่ส่งต่อพลังงานแรกกันนะคะแล้วก็ปักมาอย่างส่งมาอย่างที่ lower world ตอนนี้เรากำลังไปอยู่ตรงนั้น We are in another realm, and there's fire energy and colorful and beautiful and brighter light than you've ever seen, moving all around us and disappearing like gargoylean natures. But don't be frightened. There's a massive spherical being approaching in this energy that's constantly moving. It's the raw power. ที่นี่นะคะที่เราอยู่เป็นดินแดนเป็นอีกดินแดนหนึ่งของอากามปุโรชานะคะคือเป็นดินแดนที่มีแสงสว่างสีสวยๆเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะคะซึ่งสกอตบอกว่าเราไม่ต้องกลัวกับแสงพลังงานต่างๆเหล่านี้นะคะตอนนี้ก็คืออากามปุโรชาก็เป็น being กำลังเข้ามาหาพวกเรา And as he approaches, he's just giant compared to the beings that are here. คือเวลาตอนที่อากามปุโรชาเข้ามาหาพวกเราเนี่ยรู้สึกว่าคือเขารู้สึกใหญ่โตมโหฬารมากนะคะถ้าเกิดเทียบกับการเป็น being ของเราแต่ละคน You're going to watch the body form I'm showing you dissolve into the white core of my being. And I am moving inside the interior of Agam Purusha. แล้วเราจะเห็นสกอตนะคะร่างกายทางพลังงานของสกอตคือเข้าไปรวมอยู่ใน Atma Core Energy ของสกอตเองนะคะแล้วก็เข้าไปยังอากามปุโรชา And then I'm exiting it, and we're paying each other respect. First thing I did when I met this being was ask to be friends with him. I befriended him. เราก็แสดงความเคารพกับอากามปุโรชานะคะแล้วก็สิ่งครั้งแรกที่สกอตได้มาเจอกับอากามปุโรชานั่นก็คือการเป็นเพื่อนกันและด้วยความเคารพ This is as close to a massive supreme being as you'll ever get. But if you try to worship this being, he will disappear in the distance and will move away from you. อากามปุโรชาเนี่ยเป็น being ที่ลักษณะที่แบบคล้ายเคียงกับพระผู้สร้างมากเลยนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มที่จะเหมือนกับกราบไหว้บูชาเหมือนกับคนทางโลกนะคะ being นี้จะหายไปจากพวกเราทันทีก็คือจะหายตัวไปเลย The sound emanating from this plane and from him cannot be described. Maybe in the Atma plane around Satnam, maybe, but not in the lower worlds. เสียงที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้นะคะคือมันเสียงอธิบายได้ยากมากเป็นอาจจะคล้ายๆกับเสียงของดินแดนของซัตนามแต่ไม่มีเสียงไหนที่ lower world ที่จะบรรยายได้ Now, this being you must approach if you want to go to the next level, because he is the guardian between the lower planes and the ocean of sound and light.
การที่เราจะขึ้นไปยังดินแดนของ Sound and Light ได้นะคะเราก็ต้องผ่านอาการบูชาก่อนนะคะเพราะว่าการบูชาเป็นเหมือนกับเป็นการเดียนผู้ดูแลนะคะระหว่างดินแดนข้างล่างกับดินแดนของพระผู้สร้าง The conscious presence of this being is in the omnipresent you that moves through the entire multidimensional creation. ก็เรียกว่าจิตสำนึกนะคะของ being นี้นะคะก็คือว่าส่งผ่านไปยังทุกที่ในการสร้างสรรค์ And so he's simply giving us permission to move forward. And as Torelli and these others start moving into the distance further up, suddenly we find ourselves moving into a much brighter cobalt blue atmosphere. There's nothing there but one galaxy-like field of lights in the center. อาการบูชาอนุญาตให้พวกเราขึ้นไปยังดินแดนข้างบนต่อได้นะคะแล้วทอร์เรียนก็นำพวกเราขึ้นไปพอพวกเราขึ้นไปแล้วนะคะด้านบนนี้ก็คือเป็นแสงที่สว่างไสวมากนะคะแล้วก็มีแต่แสงสีฟ้าสว่างไสวแล้วเราเห็นจะมีเพียงแค่กาแล็กซี่เดียวลอยอยู่ This is a gift. อันนี้ Respect คือ it. อันนี้คือเป็นของขวัญจากการเคารพกันนะคะ We are moving towards this, what looks like this brilliant luminous galaxy. And in the center of it is a little white island. It's like in a void and it's surrounded by all these beings. They look like a galaxy, like stars, but they are individual Atmas. And they circle the central isle, ancient one, prime creator, source. เราเหมือนกับเราลอยข้ามไปยังกาแล็กซีเหมือนดวงดาวต่างๆซึ่งดวงดาวต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็นบีอิงต่างๆที่ลอยอยู่รอบๆของพระผู้สร้างนั่นเองนะคะพอเราผ่านบีอิงต่างๆนี่ก็คือเป็นความว่างสีน้ำเงินสีฟ้าๆอ่อนๆนะคะแล้วตรงกลางคือพระผู้สร้าง And we are moving through as fellow beings, smaller than these beings, but we're moving through them effortlessly. And we come out in this void and then we head towards this island floating in the center of it. แล้วเราก็บินผ่านลอยผ่านเพื่อนๆของเราที่เป็นนักมาลอยอยู่ตรงนั้นที่เป็นกาแล็กซีนะคะแล้วก็บินผ่านลอยผ่านเข้าไปยังตรงกลางของพระผู้สร้าง Here you do not have a human appearing form, not needed. It's just the spherical Atma. And as you approach this luminous sand like golden sand, you see this huge spherical being, if you want to call it that, hovering there. It's massively larger than us, has many more layers of teardrops in it, but we look identical to it, like a drop from the source. เวลาที่เราเข้าไปในพระผู้สร้างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีร่างกายทางพลังงานที่มีลักษณะเหมือนคนปรากฏนะคะเราเข้าไปเหมือนกับเป็นหยดน้ำหยดหนึ่งนะคะแล้วเรามองออกมาเราก็จะเห็นความยิ่งใหญ่นะคะคือหยดน้ำมากมายและแถบสีมากมายตอนนี้คือเรากำลังอยู่ในศูนย์กลางของพระผู้สร้าง The sound here is like, well, it's like some celestial orchestra. You can't describe it in human terms, but it just radiates everywhere. And so we are approaching this source, prime creator, as individuals that came from it. เสียงในที่นี้เหมือนกับเป็นเสียงวงดนตรีเหมือนออร์เคสตราหลายๆสิ่งแบบบรรเลงร่วมกันแต่มันอธิบายไม่ได้บรรยายไม่ได้นะคะที่นี่ก็คือเป็นรวมกันก็คือเป็นพระผู้สร้างนะคะ You can speak with this source, although it isn't an individual being. It is a nexus of all Atmas that exist in all the planes, all the master teachers, Satnam, everyone. And you can speak with this source, and it can speak with you. เราสามารถคุยกับพระผู้สร้างได้พระผู้สร้างไม่ได้เป็นบุคคลเพียงบุคคลเดียวนะคะแต่เป็นจิตสำนึกรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นซับนามหรือใครก็คือเป็นพระผู้สร้างรวมกันทั้งหมดเราสามารถจะพูดคุยกับพระผู้สร้างได้ Do yourself a favor. Don't ask for something here. Offer yourself and all your unique experiences to be of benefit to the source. And you can merge inside this source and then merge back outside of it, unharmed, still the same. ทำอะไรกันหน่อยนะคะเราอยากเข้าไปเพื่อขออะไรกับพระผู้สร้างแต่เราเข้าไปเพื่อบอกว่าเราจะมาช่วยสร้างสรรค์หรือจะเอาอะไรมากลับมาให้พระผู้สร้างนะคะแล้วเราก็เข้าไปรวมในแกนกลางของพระผู้สร้างแล้วเราก็ออกมาโดยที่ไม่ได้รับอันตรายใดๆ And we find ourselves hovering above the 6 mountain peaks of the U Expansionary Academy, many planes down below this.
We cannot stay in the ocean of sound and light long. It's too far removed from Earth. If you did, your physical body would perish. ตอนนี้นะคะเราก็มาลอยกันอยู่ที่เหนือภูเขา6ลูกนะคะซึ่งที่ดินแดนแห่งนี้นะอยู่ไกลจากดินแดนของพระผู้สร้างมากๆเลยนะคะแล้วเราก็ไม่สามารถอยู่กับพระผู้สร้างได้นานเพราะร่างกายของเราที่อยู่ที่โลกอ่ะมันจะถูกตัดขาดได้นะคะ What you need to understand is, as an Atma, you are still hovering around this source, this prime creator, and you've never left it. The rest is about experience, waking it up and returning. อย่าลืมนะคะเราในแบบที่เป็นแอตมาเราก็ยังลอยอยู่เป็นกาแล็กซีอยู่รอบๆพระผู้สร้างตลอดเวลานะคะส่วนที่เหลือก็คือการที่เราแล้วเราก็มามีประสบการณ์กันที่ lower world นะคะแล้วก็นำประสบการณ์กลับไปให้พระผู้สร้างคือทำให้เราตื่นรู้ You're hovering high above the Hue Expansion Ray Academy in this blue atmosphere, and you see the blue glass administration tower, and then you look down on it like dividing a pizza, 4 quadrants, and there's these white roadways that extend from the base of the white marble floor that the Hue Glass Administration tower comes out of that go to the beach all around the circumference of this great teaching facility. ตอนนี้เราก็คือลอยอยู่เหนือดินแดน Hue Expansion Ray Academy นะคะเรามองไปตัวอาคารกระจกนะคะแล้วเราก็จะเห็นรอบๆตัวอาคารก็คือเป็นเหมือนทางเดินเป็นหินสีขาวกระจายไปทั่วเลยแล้วในเกาะแห่งนี้นะคะเราแบ่งเหมือนกับเป็นพายออกเป็น4ชิ้นนะคะเราก็จะเห็นอาจจะมีศูนย์การเรียนรู้4จุดอยู่ตรงนั้น These white roadways go straight as an arrow, like the spokes of a bicycle tire. They go towards the base of the 6 mountains from this U Glass Administration Tower, and they go into tunnels or caverns into the hall out and center we visited, continue in tunnels, and go to the other side. จากอาคารที่เป็นกระจกเนี่ยนะคะมันก็คือทางเดินจะไปเหมือนเป็นลูกศรชี้ไปทุกทิศทางนะคะแล้วจากอาคารกระจกอะไปทางภูเขา6 ลูกเนี่ยมันก็คือทะลุไปเหมือนกับทะลุเหมือนถ้ำเข้าไปในห้องเมื่อกี้เก้าอี้ที่เรานั่งกัน12ตัวนั้นนะคะแล้วก็จะมีทางเดินทะลุจากห้องข้างล่างเนี่ยยังออกไปยังชายหาดอีกทางด้านฝั่งตะวันออก When you look down on these 4 quadrants, there's a roadway that goes down the middle of each quadrant, 2/3 the way towards the coast. And then to the right, there's a clearing. There are 4 of these. แล้วเราก็จะเห็นเราก็เหมือนกับแบ่งดินแดนเนี่ยเป็นเหมือนเป็น4 ส่วนนะคะก็คือมันจะมีทางเดินเข้าไปทุกที่เลยนะคะแล้วก็มีศูนย์การเรียนรู้เต็ม We're going to go down and visit this training facility out on the northwestern quadrant. And as we're hovering above it, we see another large white stone floor surrounding a spherical disc, a spherical transparent sphere with a little blue star in it. And there are 12 silent mentors, alternating male and female, standing above trees that look like weeping willow trees with broad spoon-shaped leaves that are luminous and glowing. ในดินแดนนี้เราแบ่งเป็น4 ส่วนนะคะคือมันจะมีตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้อะไรประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็เราไปทางตะวันตกเฉียงเหนือตรงนั้นนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนที่ Silent Mentors เขาทำงานอยู่เราจะเห็นเหมือนเป็นพื้นกลมๆเนี่ยนะคะสีขาวๆและด้านบนเนี่ยก็คือจะมีบอลสีน้ำเงินลอยอยู่แล้วข้างๆรอบๆเนี่ยก็คือจะมีต้นไม้เราเรียกว่าเป็นวิลโลอะไรนะ weeping tree นะคะซึ่งมีลักษณะเป็นใบเหมือนช้อนนะคะแล้วก็มี Silent Mentors ลอยอยู่ข้างบนต้นไม้นี่12 คน So they're standing above these trees, and these human-like forms are showing. Each has a different pastel-colored, like single gown on, male and female, long blonde hair, brown hair, other colored hair, and above them is hovering a much larger Atma, 4 times bigger than us. That is the silent mentors. เหนือต้นไม้ทั้ง12 ต้นนี่ก็คือเป็น Silent Mentors นะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายผมสีต่างๆกันแล้วก็ใส่ชุดกราวนะคะแล้วเหนือร่างกายของพวกเขาก็คือเป็น Atma ที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของ Silent Mentors They're simply showing you how they are. And our presence here is changing us. What is going on here in these 4 quadrants, different trees in each one, is a new kind of being is coming into creation. It's kind of a prototype between silent mentors and master teachers. This is to help administrate a change in the lower worlds of time and space that is necessary. So you're experiencing it.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในดินแดนที่ส่วนหนึ่งที่เป็น silent mentors อยู่กันทั้งหมดเราจะมี4จุดของ silent mentors อยู่นะคะตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ดินแดนนี้จะอยู่ที่เศษ2/3ของ Hill expansion ray ค่ะเดี๋ยวนี้เราก็จะมีต้นไม้ลักษณะต่างๆกันตอนนี้เรากำลังมีประสบการณ์ของ being ชนิดใหม่นะคะที่เราเรียกขึ้นว่าเป็นกึ่งกลางระหว่าง silent mentors กับ master being นะคะเพื่อมาช่วยเปลี่ยนแปลงใน lower world ครั้งนี้ The realm of the silent mentors is actually a little further beyond the ocean of sound and light. We'll go there someday. ดินแดนของ Silent Men ที่เฉพาะมี Silent Mentors อยู่เนี่ยนะคะอยู่เหนือดินแดนของ Sound แต่ไม่อยู่เหนือดินแดนของพระผู้สร้างขึ้นไปเราจะวันหนึ่งเราจะไปที่นั่นกัน They're also stationed on 4 planets out near the outer edge of 4 of the spiral arms of the Milky Way galaxy. แล้ว Silent Mentors เองนะคะก็มีจุดที่เขาอยู่ที่Spiral Arm ของ Galaxy ของเรานะคะเป็นมีอยู่4แขนที่เขาอยู่กันจุดตรงนั้นนะคะมีอยู่4จุด Such worlds are invisible even to detection by the Galactic Alliance. No one finds them unless they're invited. ที่ Silent Mentors อยู่ดวงดาวที่ Silent Mentors อยู่นะคะ Galactic พันธมิตร Galactic ก็ไม่สามารถจะหาเจอนะคะนอกจากว่าพวกเขาจะได้รับคำเชิญจาก Silent Mentors ถึงจะรู้ว่าอยู่ตรงไหน To be in their presence anywhere in the physical universe could be quite destructive to your physical body. They're too powerful, so they don't normally interact with anybody in the physical universe. การเจอ Silent Mentor ในร่างกายทางกายภาพเนี่ยจะเป็นการเหมือนกับว่าเพราะพลังงานของ Silent Mentor เนี่ยแรงมากสูงมากจะทำให้เราเสียร่างกายได้เลยนะคะดังนั้นเขาจึงหลีกเลี่ยงการที่จะมาพบปะกับเราแบบมาเจอกันแบบตัวต่อตัวแบบนี้เนาะ Remember that all of you are in some way co-creating this journey with master teachers who are also contributing to it. อย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนในที่นี้เราก็ต่างก็ร่วมสร้างกับ Master Teacher ต่างๆเพื่อเรามาออกเจอร์นี่กันในวันนี้ And then you find yourself hovering around Turelian, out in space, outside of planet Earth. You can see the polar ice caps, the blue oceans, the landmass, the barren moon. It has no atmosphere. It doesn't turn on its axis, but it orbits the planet and the sun. ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เหนือโลกของเรานะคะนอกโลกของเรานะโดยยืนอยู่ล้อมรอบทอร์เรียนเห็นโลกของเราเห็นทวีปเห็นมหาสมุทรเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรรอบโลกแล้วก็เห็นดวงอาทิตย์ Each one of you have a male and female being person, the Atma they are, who was assigned to you, that went on you with this journey to keep the primary implant off, even though you can turn it off yourself now by not indulging in it, by not being afraid of the present or future. เราทุกคนนะคะก็ยังมี being ที่เป็นทั้งหญิงทั้งชายยืนประกบเราอยู่นะคะซึ่งพวกเขาช่วยปิดตัว implant ของเราไม่ทำงานถึงแม้ว่าตอนนี้เราเองก็สามารถที่จะปิด implant ได้นะคะโดยที่ไม่ไปใส่จะคือไม่ไปโฟกัสกับพลังงานลบนั้นได้ As you all know, there is a planet Earth in the third higher parallel dimension that has a green emerald beach, a snow-capped mountain, a big continent on one side of the planet and a smaller one on the other one, 2/3 its size. พวกเราทุก That is also there. พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าโลกของเราคู่ขนานที่3ก็ยังมีดาวอีกดวงก็มีดาวโลกคู่ขนานที่3ของเรานะคะที่ภูเขาไม่มีหิมะปกคลุมนะคะแล้วทวีปเนี่ยมีพื้นทรายสีเขียวทวีปด้านหนึ่งใหญ่กว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ It's in a higher parallel dimension. In the physical universe alone, there are 144 parallel dimensions, 144 planet Earths. They're all different. ซึ่งโลกที่บรรยายไปเมื่อกี้คือเป็นรูปขนาดคู่ขนานที่3ซึ่งไวเบรชันสูงกว่าโลกของเรานะคะเรามีโลกอย่างเงี้ยนะคะ144คู่ขนานเลยมีโลกเหมือนกันอย่างเงี้ย144โลกเลย So now instead of seeing Earth, you see this big continent from the left hemisphere to the right. No polar ice caps, beautiful oceans. The moon has atmosphere and little lakes and little rivers and mountain ranges, and there are domed cities on it. It's turning on its axis as it orbits the Earth. อันนี้นะคะเราก็มาเห็นดาวโลกคู่ขนานที่3นี้นะคะเราก็เห็นทวีปจากซ้ายไปขวาเลยนะคะเราเห็นมหาสมุทรเห็นโดมเห็นภูเขาที่เป็นทวีปที่ไม่มีขั้วน้ำแข็งเห็นซิตี้โดมซิตี้นะคะเห็นแม่น้ำเห็นมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ There's a upward curving half moon bay shaped or half moon shaped emerald glowing beach down near
near the southern point, just above the South Pole, at the point of this continent that moves from the left to the right hemisphere. คือทางด้านใต้ของทวีปหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือมันเป็นหาดทรายสีเขียวที่โค้งเป็นรูปของพระจันทร์ครึ่งวงกลมเนี่ยนะคะ And you look down and find your bare feet again in this human looking form, wiggling in this emerald green sand that's glowing. And there's a jungle behind you and a single snow capped mountain further inland to the right. เราก็เท้าของเราจุ่มทรายสีเขียวเท้าเปลือยเราจุ่มทรายสีเขียวนะคะแล้วมองไปข้างหลังเราเนี่ยก็เห็นเป็นภูเขาหนึ่งลูกนะคะที่มีหิมะปกคลุมอยู่นะคะทางด้านขวา There's a curved, a beautiful clear glass dome city over a small city with three golden sided, four-sided pyramids with quartz crowns at the left side of the lower plateau of that mountain. ทางด้านฝั่งซ้ายของภูเขานะคะเราก็จะเห็นเป็นโดมซิตี้นะแล้วก็เห็นพีระมิด3อันที่มีอยู่4ด้านแล้วก็มีควอร์ตอยู่นะคะอยู่บนยอด There's a waterfall cascading out of a cavern opening 2/3 of the way towards the snow-capped mountain, and then it drops thousands of feet down a sheer cliff and disappears between a blue-green forest that surrounds the backside of this dome city. ที่ภูเขานี้นะคะก็คือ2/3ของภูเขาก็คือมีน้ำตกนะคะเป็นน้ำสีเขียวน้ำเงินสูงมันเป็น1,000 ฟุตเลยนะคะไหลผ่านลงมานะคะซึ่งพอน้ำไหลผ่านลงมาก็คือหายไปในเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นออกสีเขียวน้ำเงินนะคะทุกต้นไม้ต่างๆเหล่านี้อยู่ด้านหลังโดมนะ There's no negative nature in the atmosphere, no pollutants in the waters. It's not overpopulated. That city is manned by Galactic Alliance, very advanced scientists, some Say rays, a few silent mentors visit, Satnam visits, I visit. We are here to experience a higher earth. ที่นี่นะคะไม่มีพลังงานลบใดๆเลยนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมดีมากนะคะแล้วก็เป็นที่ที่ Galactic เนี่ยเขาสร้างตรงนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็มี Silent Mentor มาดูแลเป็นบางครั้งมาช่วยดูบ้างนะคะแล้วก็ซัดนามก็มาเยี่ยมเยียนนะคะสกอตเองก็มานะคะเป็นที่ที่โลกอยู่ที่คู่ขนานที่3 Then you look down and realize that you're wiggling your toes again in this glowing sand. You reach down, pick it up, and it's these little round glowing emerald crystals. And they move into your hand, go up your smiling face, out into the white core of your being, out to the green layer, and turn on the teardrops, a lot of the teardrops around the green layer. แล้วเราก็ใช้มือกอบทรายขึ้นมานะคะมือทางพลังงานเรากอบทรายขึ้นมาพลังงานนี้ก็วิ่งขึ้นมาที่ใบหน้าของเราที่กำลังยิ้มอยู่แล้วก็ขึ้นไปที่แอตมาไปที่คอ energy แล้วก็พลังงานนี้ก็คือไปที่แสงสีเขียวในแอตมาของเรานะคะแล้วเปิดหยดน้ำเวลาหยดของเราให้สว่างขึ้น We stop here to gather a certain type of hue energy, a gift from a planet called Zentarnaman 1 from the race there on the other side of the Milky Way in our parallel dimension. And this energy helps you remember your lives in the lower dimensions of time and space. สิ่งที่เราทำก็คือกรอบทรายสีเขียวนี้นะคะคือเป็นของขวัญจากเผ่าพันธุ์ที่ชื่อว่าเซียนทรามันวันที่อยู่อีกด้านหนึ่งของกาแล็กซีของเรานะคะคือในอีกคู่ขนานเพื่อช่วยให้เราได้จดจำตัวตนของเราได้เวลาที่เรามีชีวิตอยู่บนที่ lower worlds Takes courage to remember ต้อง who you are. ต้องใช้ความกล้าหาญนะคะในการที่จะทำให้เราจำตัวตนของเราเองได้ That moon that's alive that circles this Earth is being used as a prototype to fix the broken moon that circles Earth where you are. ดวงจันทร์ดวงนี้ที่เราเห็นนะคะเป็นดวงจันทร์ที่มีชีวิตนะคะเราจะใช้เป็นแบบอย่างในการมาแก้ไขซ่อมแซมดวงจันทร์บนโลกของเราในเวลานี้ If you look back behind you in this ocean, you see Ambassador Trellian standing up to his knees in this luminous blue-green ocean water that's calm as glass. เรามองไปด้านหลังนะคะเห็น Ambassador Trellian ยืนอยู่ในน้ำที่เป็นออกสีเขียวน้ำเงินที่เป็นเหมือนกระจก Remember, this ocean is charged with the hue, so it glows a foot above the ocean. น้ำในที่นี้นะคะชาร์จด้วยพลังงานของฮิวดังนั้นจะมีแสงส่องขึ้นมาเป็นฟุตเหนือน้ำขึ้นมา This is what a normal planet should be like. โลกที่เป็นปกติควรจะเป็นโลกแบบนี้ Then you find yourself out in space around Trellian looking at the Earth you're familiar with the polar ice caps. ตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่รอบๆทอร์เรียนนะคะที่อยู่เหนือโลกของเราที่มีขั้วน้ำแข็ง The male and female master teachers, Galactic Alliance personnel,
standing beside each one of you. You ทั้งหญิงทั้งชายนะคะก็คือมาสเตอร์จากกาแล็กติกก็คือยังอยู่ขนาบข้างพวกเราอยู่ And then you're hovering near the ceiling, looking down on your body. There's a huge electromagnetic field of the hue around the Atma, outside the outer layer, and one around your body. แล้วเราเองก็ลอยอยู่เหนือเพดานห้องตอนนี้นะคะเราก็เห็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่ล้อมรอบแอตมาแล้วก็รอบร่างกายของเรา There's a white golden light coming down through both, going out into the planet, going out into space, going up the shaft of the axis of the Milky Way galaxy. It's a white golden light, and then all the way to source, and it never stops moving. แล้วเราก็เห็นพลังงานแสงสีขาวทองนะคะก็ส่องผ่านมาเราทั้งแอตมาและร่างกายของเรานะคะแล้วส่งออกไปยังโลกและจักรวาลแล้วก็ส่งกลับไปที่แกนกลางกาแล็กซี่ของเราส่งกลับไปยังซอร์สนะคะแล้วพลังงานนี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่เคยหยุด You're beginning to understand that you're meant to co-create above the void and return there and come back here as well. วันนี้เราก็ได้เข้าใจแล้วนะคะว่าเราเองก็คือเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างนะคะโดยการขึ้นไปร่วมสร้างกันที่เหนือดินแดนความว่างแล้วก็กลับลงมาใช้ชีวิตอยู่ที่โลกนี้ You're already in the ocean of sound and light, but you need to also be able to remember this. เราเองอยู่กับดินแดนของSound and Light อยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็ต้องจำมันได้ด้วย When you're comfortable, open your eyes. แล้วพร้อมแล้วลืมตาค่ะ Gee, this is a shorter journey, only about 2 hours and 10 minutes instead of 2.5 hours. We're trying to make them, all of us out there are trying to make them 2 hours, maybe a little less, but a lot went on this journey. A lot. ดูหน้า New Prototype หน่อยสิ The silent mentors are making themselves known to few people on earth, but not in the lower worlds. You have to go to where they are. คือ Silent Mentor เนี่ยเขาให้คนบนโลกรู้จักเพียงจำนวนหนึ่งนะคะไม่ได้ว่าโลกทั้งหมดรู้จักนะคะ Now that you're all back here, having to deal with Earth like I do and Perry does and everybody else and dealing with money and all that stuff, which isn't normal, by the way, but we have to do it for now. ตอนนี้เราทุกคน Go ahead. ตอนนี้เราทุกคนก็กลับมายังโลกแล้วนะคะกลับมาใช้ชีวิตที่เรายังต้องมีการจัดการเรื่องของชีวิตเรื่องของก้องเกี่ยวข้องกับการเงินการอะไรต่างๆซึ่งมันไม่ได้เป็นโลกปกติเลย In a couple of days, maybe even tomorrow, it depends on when you want, play this recording back, sit down with a cup of tea, no phone on, go on the journey a second time. You're going to discover a lot more happened than you think right now. But you're also going to discover that you have the ability to understand and comprehend it. อีก2-3 วันหรือพรุ่งนี้ก็ได้นะคะมาฟังเจอร์นี่นี้ใหม่นะคะเวลาฟังอย่าให้ใครโทรมารบกวนนะคะแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเรามีประสบการณ์แล้วเราเข้าใจมันมีหลายอย่างเกิดขึ้นในเจอร์นี่ครั้งนี้มากเลยเราไปเก็บรายละเอียดกันเอาเองนะคะ This is what is meant by we say your IQ goes up, your ability, your intelligence increases dramatically. You can comprehend things that your fellows on earth can't even approach understanding yet. นี่ค่ะเราที่เราเรียกว่า IQ ของเราความฉลาดความอัจฉริยะของเราจะเพิ่มขึ้นซึ่งคนบนโลกเรายังไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำยังไม่เข้าใจเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เลย You're all wished the greatest goodwill from all of us. ก็คือได้รับความทรงความปรารถนาดีมาให้กับพวกเราทุกคนนะคะ And I will bring this journey to a recording to a stop.